Fáilte mór inniu go dtí Páirc Uí Choinn anseo i mBaile Átha an Rí. Inniu siad an Ghaillimh atá ag cur fáilte roimis Contae an Chláir sa chéad bhabhta dos na cluichí ceathrú ceannais iomána na mionúir. Gan dabht tá roinnt cluichí go dtí so imeartha ag buachaillí an Chláir i gCraobh na Mumhan agus is é seo an chéad chluiche i mbliana ag an Ghaillimh. Shrois Contae an Chláir gan dabht cluiche ceannais na Mumhan áit a gcailleadar ar pocanna éirice ansan an tseachtain seo imigh tharainn i gcoinne Tiobraid Árann. I rith an Chraobh na Mumhan bhí buanna iontach acu ar Port Láirge, Ciarraí agus Corcaigh. Don Ghaillimh, mar a luaigh Fergal Healy i rith na seachtaine, siad na cluichí dúshláine a bhíodar ag imirt le roinnt míonna anuas. Seans againn anois féachaint ar an dhá fhoireann atá ag imeacht chun páirce anseo i mBaile Átha an Rí. Cuirfimid súil i dtús ar an Ghaillimh. Sa chúl tá Donagh Fahy agus lasmuigh dó tá aonad cosanta láidir le Seán Murphy agus Oscar O'Gorman agus Jack Lonergan ina measc chomh maith. Siad Cillian Travers agus Pádraig Mac Cárthaigh atá le chéile i amuigh i lár na páirce dóibh. Chun tosaigh tá captaen an fhoireann gan dabht, Rory Burke, ar an ndaichead slat le Aaron Niland istigh mar lántosaí i mbliana. Cuirfimid súil anois tapaidh ar Contae an Chláir anseo. Sa chúl tá Mark Sheedy inniu dóibh, leis an captaen John Cahill istigh ag uimhir 4 sna cúlaithe. Timpeall an líne leathchúil tá James Hegarty agus Seán McMahon inniu. Siad Pearse O'Neill agus Matthew O'Halloran atá amuigh i lár na páirce le chéile. Chun tosaigh, tá an mbeirt is dainséaraí ar fad atá amuigh ar an bpáirc tráthnóna, Oisín Whelan agus Jack O'Neill. Rudaí nach mór socraithe anois anseo i mBaile Átha an Rí, an pháirc ag féachaint go haoibhinn ar fad. Bhí, bhuel, bhí cúpla cith ana-thapaidh ansan againn tamaillín beag ó shin, cith báistí is, bhuel, an, beidh uisce ar an dtalamh ach is cuma, tá sé tar éis triomú suas ana-dheas anois anseo agus is dóigh liom go mbeidh tráthnóna ana-dheas againn anseo le dhá fhoireann maith ag imeacht a chéile anseo. An Clár gan dabht, bhuel, bhí cúpla seachtain drámatúil acu san le cúpla seachtain anuas. Shroiseadar gan dabht cluiche ceannais na Mumhan ansan an tseachtain seo caite agus, bhuel, cad é mar chluiche a bhí ansan againn an tráthnóna sin i gcoinne Tiobraid Árann, áit go gcailleadar ar na pocanna éirice ansan 3-0 don Ghaillimh is dócha. Is tús nua é seo don Ghaillimh. Níl aon chluiche imeartha go dtí seo acu mar a bhí luaite ansan tamaillín beag ó shin agam. Seo an chéad chluiche is beidh siad ag súil tús maith a chur leis an séasúr gan dabht. Bhí Fergal Healy ag caint ansan i rith na seachtaine is dúirt sé go raibh na cluichí dúshláine á imirt acu le cúpla mí anuas is iad ag imirt i gcoinne na leithéidí Uíbh Fháilí, d'imríodar dhá bhabhta iad agus, bhuel, rud suimiúil a dhóthaint ná go bhfuil buachaillí an Chláir imeartha dhá bhabhta chomh maith acu agus, bhuel, beidh aithne ar an dhá fhoireann ar a chéile mar sin is cífimid conas a thitfidh sé sin amach tráthnóna. Sé an réiteoir an lae inniu gan dabht, tá sé amuigh ansan anois ag téamh suas, Richie Fitzsimons, fear Uíbh Fháilí agus, bhuel, an fhoireann ag prapáil anois ar taobh na páirce ansan, na maoir cúil ag imeacht síos is nach mór gach aon rud ullamh. Buachaillí an Chláir ansan ag teacht le chéile amuigh ar an daichead slat, cúpla focal deireanach ansan á rá ag an bainisteoir Brian O'Connell leo agus, bhuel, an lucht bainistíochta, tá siad cuid acu in aice leis chomh maith ansan, Damien O'Halloran agus Donal Moloney chomh maith timpeall ansan ag tabhairt comhairle deireanach dos na himreoirí ar taobh eile na páirce, an Ghaillimh. Ag teacht le chéile ansan istigh ar an líne 21 le Fergal Healy an bainisteoir agus, bhuel, agus an roghnóir ansan Joe Canning ag tabhairt cúpla focal deireanach dóibh. Seasfaimid anois do Amhrán na bhFiann. Amhrán na bhFiann ansan séidte anois is, bhuel, nach mór té ansan chun an sliotar a chaitheamh isteach amuigh i lár na páirce is an tús a chur leis an t-aicsean anso breá luath anso tráthnóna Dé Sathairn, a haon a chlog gan dabht, am ana-dheas chun cluiche a bheith agat is an tráthnóna fada le aon rud in aon chor a dhéanamh tar éis é sin gan dabht. Anois, amuigh i lár na páirce an réiteoir ag fanacht go dtí go mbeidh gach éinne tar éis an pháirc a dh'fhágaint anso. Cím lucht bainistíochta na Gaillimhe ag teacht isteach ansan. Bhí bhíos ag imeacht tríd na hainmneacha roimhis á rá na bhFiann is an cuid eile den lucht bainistíochta, Eamon Cleary, Mark Kearns agus Pádraig Duddy le chéile chomh maith. Anois an réiteoir Richie Fitzsimons an ceann sin caite isteach anois aige Richie agus an tús a chur leis an cluiche ceathrú ceannais na hÉireann anseo, an chéad bhabhta gan dabht. Contae Laoise ina measc chomh maith. An ceann sin seolta isteach anois dtí'n líne lántosach. Cífimid cé a gheobhaidh seilbh air seo. An Ghaillimh an ceann sin. Ceann sin buaite ag Seán Murphy istigh ansan don Ghaillimh a bhfuil. Is é ceann sin ardaithe ón dtalamh ansan aige. Ní dúirt an réiteoir faic. faic in aon chor. Iarrachtaí chun an sliotar a dh'fháilt thar n-ais an-chruaidh ó Chontae an Chláir ag tús an chluiche seo agus an imeacht isteach ansan. An réiteoir a rá arís ní raibh aon poc saor géillte ansan, cheapas fhéinig go raibh agus tá sé sin séidte ag an réiteoir. Seans anois ag an Ghaillimh an líne a ghlanadh agus teacht amach anso. An-obair déanta ansan aige Seán Murphy istigh ansan, an lánchúlaí don Ghaillimh. An-obair déanta ansan aige an chéad rás a bhuachtaint ar a fhear. Seo chugainn an báideoir anois, Donagh Fahy ag teacht amach chun an ceann seo a thógaint. Beidh sé ag súil an ceann seo a chur síos na páirce anso go dtí isteach dtí'n líne leath-thosach ansan le Rory Burke agus bhuel Ciarán Odhrán Burke chomh maith taobh leis. Agus Conor Lawless chomh maith, an ceann sin seolta isteach anois, titfidh sé seo istigh in aice leis an mbosca agus an ceann sin, cé bhuafaidh é seo? Seilbh ana-thábhachtach, cóngarach don mbáide, an ceann sin fachta ag an Ghaillimh agus curtha isteach is an polla buailte agus bhfuil sé sin imithe ar fóraoil? Níl, cé bhuafaidh an rás seo? Iarracht ansan ó Rory Burke, bhuail sé an bulla, glanta amach ag an mbáideoir ansan, Mark Sheedy, ach thairis an taobh líne, beidh poc taobh líne anois anso againn ón Ghaillimh agus cífimid an scaoilfidh sé fés na pollaí anso. Iarracht ansan ag teacht isteach ón chaptaen Rory Burke ansan, an chéad iarracht ar na pollaí anso i bPáirc Bhaile Átha an Rí agus, bhuel, an polla buailte aige ach, bhuel, seans anois ag an Ghaillimh agus sé Burke atá ann chomh maith. Tá sé thall ansan ar an dtaobhlíne ag prapáil anois chun an poc taobhlíne seo a thógaint agus cím os mo chomhair anso Jack Lonergan ag lorg ar taobh eile na páirce anso agus, bhuel, beidh an-iarracht má gheibheann sé chomh fada san é, an ceann san seolta isteach agus thairis an líne istigh agus imithe ar fóraoil is an ceann eile curtha ar fóraoil ansan ag an Ghaillimh. 2 iarracht anois ar na pollaí ansan acu agus iad imithe ar fóraoil. An ceann san buailte amach anois ansan aige, bhuel, Mark Sheedy, cé a bhuafaidh an rás arís? Cosantóirí na Gaillimhe ag déanamh go maith. Ceann san buailte thar n-ais acu arís, babhta amháin eile. Uimhir 2 istigh ansan, Luke McInerney, buailte aige Luke agus é triailt an ceann san a dh'ardú ón dtalamh mar a bhí luaite ansan tamaillín beag ó shin agam. Thit an-chuid báisteach ansan le leathuair a chloig anois anuas agus, bhuel, beidh an talamh sleamhain go maith dos na himreoirí seo. Ceann san curtha isteach ansan, beidh James Hegarty istigh cóngarach don gcúinne anso. Bhuel, Conor Dolphin triailt an ceann san a dh'fháilt thar n-ais agus an-iarracht ansan ó Conor agus an ceann san, bhuel, bhí sé sin cóngarach go maith don gclogad ansan ach an láimh curtha in airde ag an réiteoir, an buachaillí an Chláir ag imeacht tríd na línte anso agus bhí sé sin, bhuel, bhí iarracht, bhí sé sin leamh go leor ansan, bhí cheart go mbeadh sé sin buaite acu. Oscar O'Gorman anois imeacht trasna na páirce, iarracht an-mhaith an ceann san a chur suas dtí sna tosaithe dainséarach, cé bhuafaidh é seo arís, na cosantóirí ag déanamh an-mhaith anso sa chéad leath go dtí so, ceann san buailte amach arís aige an Chláir amuigh i lár na páirce, scaoilfidh sé féig na pollaí anso. Cóngarach go maith don seastán is an-slua istigh sa seastán. An bhfuil a chéad scór fachta tráthnóna? Níl. Ceann san imithe ar fóraoil ansan ag an gClár agus é seans caillte ansan acu. Donagh Fahy anois imeacht síos an lár anso agus tá spás aimsithe ansan aige Paddy Mac Cárthaigh amuigh i lár na páirce is ceann san trasna dtí Oscar O'Gorman is isteach sa chúinne a raghaidh sé seo. An cé a bhuafaidh an rás arís? Is bheadh sé ana-thábhachtach a bheith chun tosaigh ansan agus bhuel bhí poc saor géillte ansan níl aon dabht faoi san agus seans arís anois an faire an mbeidh Burke a bheidh amach sall ní hea Sé Aaron Niland atá imeacht isteach chun an ceann seo a thógaint. Seans anois aige Niland an chéad scór a chur suas ar chlár na scór don fhoireann baile anso. 3 neomataí caite ar an gclog. Seans anois aige Niland é timpeall 20 méadar amach ón bháide uillinn géar go maith, an ghaoth ag cabhrú leis píosa beag agus é an ghaoth imeacht isteach sa chúinne san cúinne thall ar chlé. Aaron Niland anois imeacht tríd an prapáil le déanamh anso aige. Seans ag Niland an chéad scór a dh'fháilt anois dá fhoireann is é ag prapáil anso, é ag féachaint isteach, gaoth ag cabhrú leis píosa beag, ceann san curtha isteach ansan aige, bhfuil sé sin ag féachaint go maith, an brat bán ag imeacht in airde, an chéad scór fachta ag an fear atá istigh ar imeall na cearnóige don Ghaillimh i mbliana, Aaron Niland, is beidh sé sásta leis sin. Buailte amach anois aige, Mark Sheedy, amuigh i lár na páirce babhta amháin eile, na himreoirí ag titim ar an dtalamh is cífidh tú an-chuid de san. Cím thall ansan, uimhir a 20, an Clár, thosnaigh sé sin, Diarmuid Stritch, thosnaigh sé sin an cluiche. Ceann san buailte isteach ansan acu. An Ghaillimh arís, ag triail seilbh a dh'fháilt istigh sa líne lánthosach, an líne dainséarach atá acu, seo fear a fuair an scór ansan, Niland, ceann san buailte isteach ansan aige. Bhfuil cuma na maitheasa ar an gceann san? Tá! Tá scór eile aimsithe ag fear atá ag imirt istigh ansan ar imeall na cearnóige, Aaron Niland. Anois an Ghaillimh ana-shásta leis sin. Mark Sheedy anois ag tógaint píosa beag den luas amach as an imirt mar 2 scór tapaidh fachta ag an Ghaillimh. Mark Sheedy ag féachaint amach na páirce. Cén rogha atá aige? Raghaidh sé fada leis seo. Titfidh sé seo ar taobh eile na páirce agus arís an ceann san imithe cóngarach don dtaobhlíne ach é fachta aige. Beidh uimhir 11 ansan don Chlár, Jack O'Neill. Conas atá aige ceann san is an ceann san is dóigh liomsa imithe ar fóraoil. Tá, cinnteoidh an fear istigh ina maor cúil é sin dúinn. Ceann san caillte ansan ag an Clár. É buailte amach arís ag an Ghaillimh is iad ag úsáid, bhuel, an luas ana-thapaidh go dtí sa chluiche seo, an Ghaillimh go dtí so, an Clár, tá siad ag triail rudaí a mhoilliú síos píosa beag chun teacht isteach sa chluiche seo agus an ceann sin, bhuel, buafaidh an liathróid an rás is dóigh liomsa, ach é fachta ag an Ghaillimh anois anso, cóngarach don dtaobhlíne, Oscar O'Gorman, cad a dhéanfaidh sé leis seo? Níl aon poc saor géillte ansan, a dúirt an réiteoir, an-obair déanta ansan, beidh uimhir 5 ansan, Seán McMahon an Chláir agus, bhuel, bhí sé ag déanamh go hiontach ar fad, ní raibh aon gá in aon chor an poc saor sin a ghéilleadh, bhí sé ag déanamh ana-mhaith ar fad agus, bhuel, An Ghaillimh arís anois. Niland amuigh anseo. Seasta ar a 65. Scaoilfidh sé fén gceann seo. Is é fanacht anois chun tuáille a dh'fháilt anseo. Bhuel, mar a bhí luaite ansan agus tamaillín beag ó shin agam, thit an-chuid báisteach agus beidh sé deacair dos na himreoirí óga socrú síos sa chluiche seo. Leis sin, anois an fear a fuair an chéad dhá scór. Don Ghaillimh. Tá sé ag scaoileadh fén gceann san. Mbeidh sé ábalta an tríú ceann a dh'fháilt? An Clár. Ceann san curtha ar fóraoil ansan ó Jack O'Neill. Níl sé tar éis socrú síos in aon chor. Bhuel, ana-chuid útamáil ag siúl taobh thíos fúm anso. Ana-chuid útamáil ar fad. Níl lucht leanta róshásta leis an réiteoir leis sin. Ach is cuma. Tá seans anois aige Niland scaoileadh fé agus an ceann san ag féachaint ana-mhaith ar fad. Ceann san ag féachaint istigh i dtreo an bhulla agus an ceann san imithe thar fóraoil is an ceann san caillte acu. Sin é an tríú ceann anois curtha ar fóraoil ansan ag an Ghaillimh ach iad ag cruthú na seansanna, sin é an rud is tábhachtaí gan dabht. Arís amuigh i lár na páirce atáimid. An-chuid fir mór amuigh ansan is seo fear mór anois ag imeacht ar an ionsaí, Matthew O'Halloran, Matthew, ceann síos ansan aige, trasna na páirce ar aghaidh sé seo. Beidh seans anois ag an Clár socrú síos anso agus scór éigin a dh'fháilt. Caithfear an ceann a dh'ardú is an méid san déanta aige Oisín Whelan agus an ceann san, á, mí-ádh leis an babhta san, é os comhair na pollaí ach é curtha thairis ansan, bhí, bhuel, mí-ádh ansan leis. Dhein sé gach aon rud i gceart chun an spás a chruthú dó fhéinig ach é sin imithe ar fóraoil. Ceann san buailte amach anois aige Donagh Fahy, babhta amháin eile. An-chuid luas sa chluiche seo, luas sa chluiche seo. Is iad ag féachaint go maith an Ghaillimh go dtí seo. Seo an captaen Rory Burke ag féachaint go hiontach ar fad go dtí seo. Is an ceann san ag druidim i dtreo an bháide agus é fada go leor agus é thairis an dtrasnán acu. Scór eile aimsithe ansan acu. An captaen an fhoireann Rory Burke. An-scór ansan is é timpeall 60 méadar amach ón bháide. Bhuel, cheapas féinig go mbeadh an tionchar ag an ghaoth ar an gceann san ach is cuma. É thairis an dtrasnán. Sheedy arís, babhta amháin eile leis an bpoc amach. Fada ar aghaidh sé isteach i dtreo Diarmuid Stritch. Seilbh buaite ag an Ghaillimh arís is iad tar éis socrú síos i bhfad níos tapúla ná an Clár. Bhuel, an Clár gan dabht, beidh siad díomách tar éis an tseachtain seo imigh tharainn ach caithfidh siad socrú síos anso agus teacht isteach sa chluiche seo mar b'fhéidir go mbeadh sé ródhéanach. Leis an spás agus an cruthú atá á dhéanamh ag Aaron Niland, sin é an tríú scór fachta ag an t-ógánach istigh ar imeall na cearnóige don Ghaillimh. Mar a bhí luaite agam, an Ghaillimh tar éis socrú síos anso go hiontach ar fad, iad ag féachaint i bhfad níos compórdaí amuigh ansan. Caithfidh an Clár anois rud éigin a dhéanamh. Ceithre phointe chun deiridh, tar éis nach mór hocht neomataí caite ar an gclog gan aon scór fachta fós acu, ceann amháin, ceann nó dhó curtha ar fóraoil acu. Caithfidh siad rud éigin a dh'fháilt anois amach as an imirt seo. Ceann san caillte ansan acu, Stritch imeacht isteach chun an ceann san a dh'fháilt thar n-ais ach Luke McInerney, Luke imeacht trasna na páirce, caithfidh tú bheith cúramach in aice le do bháide fhéinig ach an ceann Jack Lonergan ag déanamh go hiontach ar fad, Jack imeacht ar an ionsaí anso, suas na páirce ar aghaidh sé, spás á aimsiú anois amuigh i lár na páirce ag Cillian Travers, Cillian Travers nach mór 50 méadar amach ón bháide agus an ceann san curtha ar fóraoil ansan acu, bhuel ach mí-ádh leis an mbabhta san. Poc amach tapaidh tógtha ag an mbáireoir cóngarach don dtaobhlíne, Seán McMahon. Bhfuil lucht leanta na Gaillimhe ag rá go raibh sé sin imithe thairis an líne ach ní dúirt an maor líne aon rud in aon chor. Cífimid cé a gheobhaidh amach as an ruc so anois is bhuel tá siad ag treabhadh leis anseo cóngarach don dtaobhlíne. Is ana ana seat ansan tógtha istigh ansan aige uimhir 12 an Clár ansan James Horgan. Bhuel bhí na guaillí na guaillíní ag imeacht isteach ansan air ach ní chuir sé isteach ná amach air. Bhí sé go hiontach ar fad dá fhoireann. James Hegarty anois a tógfaidh an ceann so. Caithfidh sé é seo a chur isteach i dtreo an cúinne agus tá spás aimsithe anois istigh sa chúinne san. Anois tiocfaidh an Clár amach anso. Seo chugainn an fear dainséarach, fear atá tar éis ana-chraobh go dtí seo imeartha aige ach an ceann san curtha ar fóraoil. Babhta amháin eile acu. Fear a bhí sa luaite ansan, Oisín Whelan, fuair sé sin an-chuid dos na scóranna dóibh i gCraobh na Mumhan gan dabht. Fuair sé 1-8 an babhta san i gcoinne Corcaigh agus bhí 0-9 aimsithe aige sa chluiche ceannais. Mar sin imreoir chun súil a choimeád air tráthnóna. Seilbh amuigh ansan ag Rory Burke, captaen an fhoireann agus an, bhuel, poc saor géillte arís aige buachaillí an Chláir agus caithfidh siad socrú síos níos tapúla anois mar beidh deis eile anois acu scór a dh'fháil. Tá fear Droichead a' Chláirín ag imeacht sall ansan chun é seo a thógaint, Aaron Niland agus, bhuel, an tslí go bhfuil sé ag imirt go dtí seo is níl ach nach mór deich neomataí caite againn, tá sé ag imirt go hiontach ar fad ar fad agus trí phointe fachta aige dá fhoireann agus ceann amháin ag teacht ón captaen Rory Burke agus, bhuel, tá mé ag féachaint ar mo chlár anso is níl aon scór fachta acu. ag Contae an Chláir go dtí seo. Trí cinn curtha ar fóraoil acu. Caithfidh siad socrú síos. Caithfidh, bhuel, tá mé ag féachaint ar lucht bainistíochta atá acu anso, Brian O'Connell, caithfidh sé rud éigin a rá leis na buachaillí chun socrú síos mar beidh buachaillí na Gaillimhe ag imeacht chun cinn, chun cinn, chun cinn anso sa chéad leath. Aaron Niland anois ag socrú síos. Nach mór 50 méadar amach ón bhád is dócha. Is é ag socrú síos cóngarach don seastán agus cloisimid an seastán ag rá linn go raibh sé sin imithe thairis an dtrasnán agus an brat bán ag cinntiú an ceann san dúinn agus bhuel lucht leanta na Gaillimhe suite thall ansan agus iad ana-shásta leis an méid san. 5 phointe anois curtha suas ag an Ghaillimh gan aon scór faighte ag an Clár agus an ceann san caillte ag Jack O'Neill is bhí mí-ádh leis an babhta san. Isteach sa chúinne a raghaidh siad Buachaillí na Gaillimhe agus ceann eile géillte istigh ansan ag cosantóirí. Beidh John Cahill, captaen an fhoireann an babhta san, ceann san géillte istigh ansan agus, bhuel, cím Aaron Niland, níl sé ach ag imeacht siúl timpeall ag tógaint an pocanna saora so gan aon stró in aon chor. Ní féidir é sin a dhéanamh mar tá sé ana-chruinn ar fad agus beidh ceann eile anois anso aige gan faic in aon chor é cóngarach don dtaobh líne. Déanfaidh sé é sin píosa beag níos deacra gan dabht ach an gaoth. An gaoth ag imeacht anso, bhuel, ag silt féachaint ar na bratacha thuas ansan, an gaoth is dócha ag séideadh trasna na páirce isteach sa chúinne ar clé anso mar a chíonn sibh ar an scáileán age baile. Nach cóngarach go maith don chlár an scór. Niland anois ag socrú síos, ag úsáid an taobh clé, is é cóngarach don dtaobh líne. Aaron Niland anois, beidh ana. Beidh ana shot anois anseo againn má théann sé seo thairis an dtrasnán. Is ceann san ag féachaint go hiontach ar fad ansan. Iarracht ana mhaith ar Aaron Niland ach anois ag féachaint ar clár na scór. 1, 2, 3, 4, 5 scór faighte ag an t-ógánach anseo. Tá sé seo ag tabhairt taispeántas den scoth ar fad don Ghaillimh. Mark Sheedy amach gearradh leis seo anois. Caithfidh an Clár rud éigint eile anois a thriailt anseo chun seilbh a dh'fháilt agus meas suas na páirce stritch an ceann san curtha isteach i dtreo an cúinne anseo aige. Seo chugainn an fear dainséarach Oisín Whelan. Caithfidh Oisín a dhéanamh rud éigin a dhéanamh leis anois an gceann seo. Tá cúpla ceann curtha ar fóraoil go dtí seo aige, ag ag úsáid an cleas agus na triceanna atá istigh ansan aige, ach ní féidir é sin a dhéanamh mar tá cosantóirí na Gaillimhe dúisithe anso agus an ceann san anois á ghlanadh amach ansan aige uimhir 3, Seán Murphy, fear eile atá tar éis teacht ó Droichead an Chláirín. An ceann san imithe isteach sa chúinne acu, cóngarach don dtaobh líne arís, an-chuid den t-aicsean istigh sa chúinne thíos anso. Ní raibh Joe Canning róshásta leis sin, tá mé ag féachaint thíos ansan is an dhá láimh curtha suas sa spéir ansan aige. Gan dabht, an chéad chluiche craoibhe gan dabht aige Joe ar an líne le tamall de bhlianta anuas. Beidh sé sásta le cinneadh an réiteora an babhta san mar anois cé a thógfaidh an ceann san? Beidh an fear céanna atá ag imeacht isteach chun é a thógaint, Niland, beidh sé seo níos deacra anois mar uillinn ana-ghéar ar fad ar fad agus é istigh cruinn díreach idir na línte 14 agus 21 ach nuair an tslí go bhfuil sé ag imirt tá 1, 2, 3, 4, 5 curtha suas ar chlár a scór aige ní gan aon dabht go mbeidh sé ábalta an ceann seo a dh'fháilt. Níos deacra gan dabht é a thógaint ón dtalamh, an ceann san seolta isteach ansan aige agus é gearrtha ana-mhaith ar fad agus an ceann san imithe thairis an dtrasnán! Ceann eile faighte aige. Cheapas féinig go raibh sé sin imithe ar fóraoil ach bhuel, cheapas féinig go raibh sé imithe ar fóraoil. Is féidir leis an fear so gach aon rud a dhéanamh. Is féidir leis na pocanna saora a thógaint agus na pocanna taobh líne. Ana-scil ar fad á dh'úsáid aige. 0-7 curtha suas ag an Ghaillimh is níl buachaillí an Chláir tar éis socrú in aon chor. Lucht leanta na Gaillimhe anois ana-shásta fúm anso is iad ag féachaint amach ar na tógánacha anseo agus iad ag imirt go hiontach ar fad. Ní tá siad níos tapúla, tá siad ag úsáid an sliotar níos fearr ar fad ar fad. Amuigh i lár na páirce anois atáimid. Odhrán Burke ag gearradh tríd, líne 45, tá sé leanóidh sé ar aghaidh. An Clár buailte thar n-ais acu. Caithfidh siad é seo a chur isteach sa líne lánthosach is an méid san déanta acu. Cé a bhuafaidh an rás seo? Seo chugainn an fear atá an-chuid den tseilbh faighte aige go dtí seo. Istigh i dtreo an chúinne. Caithfidh an Clár anois socrú síos is rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt mar tá sé tar éis titim síos ar chlár an scóir. Oisín Whelan amach trasna na páirce ansan ach é gearrtha amach ag an Ghaillimh. An Ghaillimh ag féachaint an-mhaith ar fad go dtí seo agus mar a bhí luaite agam, siad na cluichí dúshláin a bhíodar ag imirt. Tá siad san ag obair. Beidh seans anois ar bhád ag an Ghaillimh san ag gearradh tríd. Rory Burke, captaen an fhoireann, an mbeidh bád anseo agus é curtha thairis an dtrasnán aige. Bhí Mark Sheedy ag teacht amach ansan. Bhí Rory Burke. Ana-scór faighte ag an captaen agus, bhuel, sé, sé, bhuel, beimid ag caint tar éis an cluiche seo, Aaron Niland is Rory Burke, an beirt acu ag imirt go hiontach ar fad don Ghaillimh. Mark Sheedy, dhein sé go maith ansan teacht amach is brú a chur ar Rory Burke. Caithfear an creidiúint a thabhairt don báideoir an Chláir ansan chomh maith. Tháinig sé amach ana-thapaidh ar fad ar fad. Isteach sa chúinne arís ar aghaidh an Clár agus an mbeidh an t-ádh leo seilbh a dh'fháilt ansan? Ní dhéanfaidh mar tá siad ró-láidir istigh ansan. An lán, an lánchúlaí Seán Murphy ró-láidir istigh ansan don Chlár agus ceann eile caillte acu. Tá mé ag comhaireamh suas anseo. Idir 7 nó 8 de liathróidí curtha isteach sa chúinne ansan acu agus gach aon ceann acu tar éis teacht amach arís ag an Ghaillimh. Ceann san buailte ansan aige Ben O'Donovan. Ben O'Donovan ag titim ar líne an 40 ansan an Clár ag triail seilbh a dh'fháilt. Fear fachta mór lár na páirce ansan Matthew O'Halloran. Tríd na láir arís siad Pearse O'Shea. Pearse O'Shea amach fada leis seo arís isteach dtí'n beirt atá ag imirt istigh le chéile. Whelan anois, tá sé fachta aige Whelan agus an mbeidh an chéad scór anseo againn do bhuachaillí an Chláir? Beidh an brat bán imithe in airde. Bhuel, thóg sé, tá mé ag féachaint síos ar an chlár scór nach mór 15 nóimeataí chun an chéad scór a dh'fháilt. Ach mé aimsithe ansan ag Oisín Whelan, bhí sé sin ag teastáil agus b'fhéidir go gcabhróidh sé sin leis na leaideanna óg so socrú síos. Dana Fahey anois ag tógaint an bpoc amach, ceann san amach fada i dtreo an cliatháin anso, os ár gcomhair anso, sa bhosca tráchtaireachta, buailte ansan. Arís an Ghaillimh ag féachaint compordach fés na brisí. Trasna na páirce anois arís agus táim ag féachaint ar buachaillí na Gaillimhe gach aon babhta go mbíonn siad ag lorg duine le geansaí ansan. Tá duine éigint ann chun an tseilbh a dh'fháilt uathu agus buachaillí an Chláir níl sé sin ag oibriú dóibh go dtí so. Ach tá fuílleach ama fós againn anso agus n'fheadar arís cad a tharlóidh. 0-8 le 0-1 agus an ceann san caillte ansan acu. Rory Burke ag imeacht ar an ionsaí anois babhta amháin eile. Beidh seans anso saoráideach go maith ag Burke agus ceann eile aimsithe ansan aige. Bhuel, bhí mí-ádh ansan le uimhir 9 ansan an Clár. Bhuel, Matthew O'Halloran, chuir sé seilbh, bhí seilbh aige ach thit sé uaidh. Agus, bhuel, cé a bhí ann? Rory Burke chun an scór sin a dh'fháilt, captaen an fhoireann anso, fear atá ag teacht ó Órán Mór ansan. Arís Sheedy imeacht i dtreo an cliatháin anso chun rud éigin a dh'fháilt leis seo. Ana-ghreamú ansan ag uimhir 10 ansan, Michael Collins. Ana-ghreamú cóngarach don dtaobhlíne. An mbeidh scór eile anso againn? Ní bheidh an ceann san, níl sé sin imithe thairis an líne, níl. Is é fós san imirt anso. Cúpla gualainn ana-chruaidh imithe isteach ansan. Michael Collins arís, fear a fuair an ceann san san aer. Imeacht tríd na lár aghaidh seo, Jack O'Neill, Jack O'Neill leis na bróga oráiste ana-dheas ansan aige agus Jack O'Neill nach mór 30 méadar amach ón bháide agus beidh deis anois aige an Clár An tarna scór a dh'fháilt anso mar tá poc saor géillte ansan ag cosantóirí na Gaillimhe. Beidh seans anois acu rud éigin a dh'fháilt amach anso. Agus, bhuel, duine dos na himreoirí anso sínte ar an dtalamh os mo chomhair anso, bhfuil sé ceart go leor, Odhrán Burke, n'fheadar ab é an clogad atá briste air. Is dóigh liom go bhfuil sé ceart go leor é fhéinig nó tá rud éigin ag cur isteach air. Cífimid anois i gceann soicind, coimeádfaimid súil air. Sea, sea, an clogad briste air. Beidh sé sin ceart go leor. Is fusa é sin a dh'athrú. Oisín Whelan anois ag socrú síos chun féachaint i dtreo na pollaí is an ghaoth ag teacht isteach ina aghaidh píosa beag. Cífidh tú na bratacha ansan taobh thiar den bháide. Whelan anois ag cromadh síos ag féachaint an-mhaith ar fad agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige Oisín Whelan ag féachaint ar an scór anois 0-9 le 0-2. Níl sé seo imithe ó buachaillí an Chláir in aon chor. N'fheadar arís sa chluiche iomána. Tógfaidh sé dhá nó trí de neomataí agus beidh cúpla scór ana-thapaidh curtha suas agat. Jack Lonergan anois. Cóngarach go maith don seastán. Ana-luas ansan á thaispeáint ansan ag an Ghaillimh is iad ag imeacht tríd na línte anso. Ana-thapaidh ar fad. Uimhir 11 ansan Jack O'Neill. Trí stop a chur leis an ceann san seolta isteach dtí'n líne lánthosach. Dainséar anso do buachaillí an Chláir. An mbeidh báide anso againn? Ana-shábháilte aige Sheedy istigh i mbéal an bháide. Bhí deis ansan aige Conor Dolphin ach é sábháilte go maith ag an mbáideoir Mark Sheedy. Bhí sé sin ag osclú suas chun triall fén bháide gan dabht. Bhí an ceart ar fad aige scaoileadh fé. Arís an Clár ag imeacht trasna na páirce anso. Sin é an teaictic atá acu go dtí so sa chéad leath. An rás sin buaite aige Whelan. Ana-bhlocáil déanta ansan acu. Tá an dainséar fós ann. An lánchúlaí ag déanamh an-mhaitheas istigh ansan don Ghaillimh. Seán Murphy, an Clár. Ag brath anois go bhfuil deis acu rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt anso agus scór eile a chur suas mar níl an-chuid iarraidh thiar ag an Ghaillimh agus mí-ádh. Chuir sé bróig leis an gceann san istigh ansan. Ach mí-ádh leis mar tiocfaidh an Ghaillimh amach anois. Tá Paddy Mac Cárthaigh, seasta ar an líne 45, glanta amach ansan aige Luke McInerney trasna na páirce arís. Tá siad ag úsáid a leithéid anso i Páirc Uí Chionnaith anso i Baile Átha an Rí. Is an pháirc ag féachaint go hiontach ar fad is na himreoirí ag úsáid gach aon orlach den bpáirc. Ceann san isteach i dtreo an chúinne arís. An poc saor géillte ansan. Níor dúradar faic in aon chor. É fachta aige Sam Scanlon timpeall 45 méadar amach ón bháide. Diarmuid Stritch. Ag féachaint go maith agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán ag Diarmuid Stritch, fear a thosaigh an cluiche gan dabht, é ag caitheamh uimhir a 20 istigh ansan. Thosaigh sé an cluiche le athrú ana-dhéanach déanta ag an Clár. Dúradar liomsa ná raibh aon athrú in aon chor. Is dóigh liomsa gur ceapadar go rabhas chun é a rá le buachaillí na Gaillimhe ach is cuma. Arís an Ghaillimh ag scaoileadh fé agus an mbeidh deis acu scór eile, an deichiú scór sa chéad leath, an deichiú scór aimsithe acu agus cé a bhí ann ach an fear atá ag fáilt na scóranna ar fad, bhuel é fhéinig Agus Rory Burke, sin é Aaron Niland, tá ceann eile fachta aige. An réiteoir ag rá go raibh sé sin anois róghearra ar fad ar fad. Stop a chur leis an gcluiche anseo mar tá fadhb le clogad éigin anseo. Sin é an clogad a bhí ag tabhairt trioblóid ansan tamaillín beag ó shin ach an réiteoir ag rá lean ar aghaidh, is cuma, socróidh sé an fadhb beag sin. An ceann san curtha amach anseo, bhuel ní hé sin an cinneadh is fearr a thóg an báideoir mar bhí beirt acu amuigh ansan, an clogad tite ar an dtalamh, caithfidh an réiteoir rud éigin a rá anois, mar gheall air sin. É fachta ag uimhir 11 na Gaillimhe ansan, Rory Burke, Rory Burke ag scaoileadh fé, nach mór 45 méadar amach ón bháide. Tá ceann eile fachta aige Burke. Anois, bhuel, sin é an seó atá againn tráthnóna go dtí so. Aaron Niland agus Rory Burke, an bheirt acu ag obair go hiontach ar fad lena chéile agus an Ghaillimh imithe píosa beag eile chun cinn, 0-11 anois le 0-3 is an Clár. Caithfidh siad socrú síos píosa beag. Finian Tracey anois, cad a dhéanfaidh sé leis an gceann seo? Trasna a raghaidh sé. Finian Tracey isteach sa chúinne arís. Is seo chugainn an fear atá fáilte na liathróidí ar fad sa líne lán thosach ansan agus an ceann san imithe thairis an líne. Níl, chaith sé an ceann san di fhéinig ach is cuma, is féidir é scil sin a dh'úsáid agus sin é an scór don lae ar fad atá feicthe ansan againn ag teacht ansan ó Jack O'Neill. N'fhaca aon rud go dtí so mar sin sa chluiche so. Chaith sé an liathróid isteach cóngarach don líne dá fhéinig agus thairis an dtrasnán. An-scil ansan aige Jack O'Neill. Fair play dho. Bhí sé sin. Bhuel, bhí sé sin scil is fearr atá feicthe go dtí so tráthnóna againn, táim cinnte de san. Danna Fahey anois leis an bpoc amach. Raghaidh sé fada arís leis seo. Titfidh sé seo anois timpeall an líne 45 an Chláir. Caithfidh siad seilbh a dh'fháilt. Siar ar aghaidh siad anois chun an líne a ghlanadh. É fachta ag an lánchúlaí, Finian Tracey. Trasna ar aghaidh siad. Cad a dhéanfaidh siad anois anseo? An fear mór lár na páirce, seilbh arís ansan aige. Matthew O'Halloran, an-chuid. Ah, pas gleoite ar fad curtha trasna na páirce. Beidh seans anois ag an Chlár, uimhir 10 ansan, Michael Collins, scór a dh'fháilt is níl éinne in aon chor cóngarach do. Scór, 2 scór as a chéile anois fachta acu. Bhí rud éigin mar sin ag teastáil ón Chlár chun spreagadh éigint a thabhairt dóibh is an scór ag féachaint níos fearr anois le 0-11 le 0-5. Oisín Whelan, an ceann san buaite thar n-ais aige Whelan, é 20 méadar amach ón bháide agus, bhuel, bhíos chun é a rá, cheapas fhéinig go raibh poc saor géillte ansan agus tá seans anois aige Whelan rud éigin a dh'fháilt anso. Níl sé an-mhaith chun an seilbh a dh'fháilt thar n-ais ansan but cheapas fhéinig go raibh sé fachta ag an Ghaillimh ach, bhuel, Whelan anois is, bhuel, uimhir 7 ansan, imeacht ag caint leis Jack Lonergan. Ní haon mhaitheas a bheith ag caint leis mar beidh an réiteoir ag leanúint timpeall na páirce leis an leabhar dubh mar sin agus é ag scríobh rud éigin istigh ansan. Féachaint timpeall na páirce bhfuil aon athrú eile déanta aige an 2 fhoireann cím uimhir 20 anois 23 ag téamh suas ansan Gaillimh cífimid bíonn an-chuid athrú á dhéanamh anois ages na himreoirí gan dabht ní féidir féachaint tríd na huimhreacha in aon chor níos mó. Ach anois leanóimid an t-aicsean is Oisín Whelan cóngarach don dtaobhlíne an ghaoth ag teacht díreach cruinn Isteach chuige. 2 scór fachta aige Whelan anois go dtí seo. Is é ag imirt go maith nuair a théann an sliotar isteach chuige. Tá sé breá ábalta seilbh a dh'fháilt. Ceann san amach trasna an bháide is bhfuil sé sin gearr ró. Tá sé sin gearr ró-ghearr ansan aige. Is é sin imithe ar fóraoil. Is ceann eile curtha ar fóraoil ag an Clár. Is sin é an cúigiú ceann anois curtha ar fóraoil acu. Bhuel, Caithfidh siad na scóranna sin a dh'fháilt mar níl an Ghaillimh ag cur an-chuid rudaí ar fóraoil. Amuigh i lár na páirce ansan agus poc saor. Ah, cheapas féin, caithfear rud éigin anois a rá ansan, beidh cárta buí nó rud éigin ansan. Bhí sonc sa drom, ní raibh aon gá in aon chor leis sin mar bhí seilbh tar éis titim amuigh i lár na páirce. Réiteoir imeacht amach ag caint ansan le uimhir 9 na Gaillimhe, Paddy Mac Cárthaigh, fear na Sáirséalaigh. Gheobhaidh sé cárta buí anso is dóigh liomsa. An méid san déanta ansan ag an réiteoir Richie Fitzsimons, cárta buí fachta aige. Bhí sé sin tuillte aige. Amuigh i lár na páirce anois a tháimid cruinn díreach leis an líne amuigh i lár na páirce. Tá Oisín Whelan tar éis teacht amach chun an ceann seo a thógaint. Beidh sé seo deacair anois air. Beidh sé deacair anois an ceann seo a chur isteach i dtreo na bpollaí. Is dóigh liomsa go gcabhróidh an ghaoth píosa beag leis mar an ghaoth ag séideadh ag teacht isteach ón cúinne thall ansan in aice leis an seomra feistis agus beidh an ghaoth á chabhrú leis píosa beag má ghearrann sé i gceart an ceann seo agus an ceann san ag druidim i dtreo. Tá sé fada a dhóthaint ag titim istigh i mbéal an bháide. Ana-shábháil déanta aige Donna Fahy. Bhí sé sin ag titim istigh i dtreo an bháide. An Ghaillimh anois síos na línte a ghlanadh anso is iad ag teacht amach is poc saor géillte ansan. Bhí sé sin rófhada ar fad ar fad. Seán Murphy, táim ana-thógtha leis an fear so go dtí so. Tá an fear óg sin ag imirt an-mhaith ar fad don Ghaillimh agus uimhir 3 á chaitheamh istigh ansan aige Seán Murphy é ag imirt go hiontach ar fad agus ní ró-éasca atá an An imirt atá os a gcomhair amach mar tá Oisín Whelan is Jack O'Neill is Sam Scanlon an-dhainséarach ar fad ach tá sé ag déanamh an-mhaith ar fad ar fad istigh ansan ar imeall na cearnóige don Ghaillimh. Donna Fahy anois ag tógaint an gceann seo. Raghaidh sé fada leis, níl aon dabht faoi san. Síos na páirce a raghaidh sé ag úsáid an ghaoth. Titfidh sé seo istigh, istigh sa líne ansan, líne 21, é glanta amach ag an Clár, é fachta aige Rian McNamara, Rian ag glanadh an ceann san trasna arís raghaidh sé an ceann san istigh ina láimh anois. Is an-luas á thaispeáint anois aige Jack O'Neill. Cad a dhéanfaidh Jack leis an gceann seo? É seasta in aice leis an 65 titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide. An mbeidh seans ag an Clár rud éigin a dh'fháilt? Ní bheidh. É glanta suas ages na cosantóirí Darragh Counihan agus Donna Fahy amach gearradh leis sin. Dtí'n lánchúlaí Seán Murphy, fear atá luaite cúpla babhta go dtí seo agam. Agus trasna na páirce raghaidh siad. Caithfidh siad a bheith cúramach anso. Bhí ana-bhrú ag teacht ansan ón Chlár agus uimhir 10 Michael Collins ag cur brú mór millteach ansan ar cosantóirí na Gaillimhe agus é tuillte go maith aige go raibh poc saor géillte ag an Ghaillimh. Deis anois ag Oisín Whelan scór a dh'fháilt anso don Chlár agus táim ag féachaint ar síos anso nach mór, bhuel, 4 nóiméad is fichead caite againn ar an gclog agus 0-1 curtha suas ag an Ghaillimh, 0-5 agus beidh sé seo 0-6 is dóigh liomsa ach ní féidir liomsa mallacht an tráchtaire a chur ar an leaid óg seo. 0-6 tar éis an ceann seo má fhaigheann sé. Agus beidh siad sásta leis sin mar táim ag éisteacht anseo le bainisteoir an Chláir thíos fúm anseo, tá sé ag rá leo go bhfuil siad ag imirt an-mhaith ar fad mar tá an cóir na gaoithe leis an Ghaillimh sa chéad leath so, bhuel, buachaillí an Chláir is dóigh leo san go bhfaighidh an ghaoth acu sa darna leath agus, bhuel, téann sé sin isteach i do cheann gan dabht mar imreoir agus cabhraíonn sé píosa beag leat ach le leanúint an t-aicsean Oisín Whelan thairis an dtrasnán. Anois. Donagh Fahy ag féachaint amach na páirce. Cén rogha atá aige? Níl an-chuid dos na daoine, imreoirí ag bogadh in aon chor ag lorg an gceann seo ach raghaidh sé gairid anso go dtí uimhir a 7 anso, Jack Lonergan. Ceann san tógtha ansan aige. É fachta thar n-ais aige Jack, cóngarach don dtaobh líne. Cad a dhéanfaidh sé leis seo? Raghaidh sé íseal isteach dtí'n líne lánthosach. An lánchúlaí ag úsáid an neart istigh ansan agus an-chuid den neart úsáidte ansan aige captaen an Chláir, John Cahill. Dhein sé go maith an ceann san a bhuachtaint ansan. An rás buaite aige ar Conor Dolphin agus Mark Sheedy anois. Beidh deis aige Mark imeacht síos na páirce leis an gceann seo. Mark Sheedy anois, úsáidfidh sé an neart atá aige, raghaidh sé trasna dtí'n taobh eile na páirce leis seo agus an ceann san buaite san aer aige an Clár, uimhir 10 ansan agus an ceann san imithe ar fóraoil. Bhí deis ansan acu ceann eile a dh'fháilt ansan agus, bhuel, bhí Michael Collins, tá sé tar éis socrú síos is teacht isteach sa chluiche seo ag imirt go hiontach ar fad. Anseo sa chéad leath, Donagh Fahy arís. Bhuel, Donagh Fahy, an-chuid den aicsean fachta aige Donagh Fahy le 10 nóimeataí anuas mar comhartha é sin go bhfuil contae an Chláir ag teacht ar ais sa chluiche seo agus tar éis socrú síos píosa beag. James Horgan anois. Raghaidh sé leis an pas láimhe. Amuigh i lár na páirce ag imirt leis an liathróid anois atá Jack O'Neill. Isteach sa chúinne a raghaidh siad. Is samhlaigh an fear atá cúpla seilbh fachta ansan aige le tamaillín beag ó shin le Michael Collins ach é buaite aige Oscar O'Gorman arís don Ghaillimh. An Ghaillimh, thosnaíodar go maith an-mhaith ar fad ach iad fachta liobarnach anois le tamaillín beag anuas. Agus an Clár ag fás isteach sa chluiche seo, seo fear atá cúpla an-chuid dos na scóranna fachta aige, Aaron Niland, agus bhuel, beidh sé ana-shásta leis sin, mar tá Aaron Niland ag imirt go hiontach ar fad, ach an ceann san caillte ag an Clár is é díreach ráite agamsa, Oscar O'Gorman ag scaoileadh fé, cad a dhéanfaidh O'Gorman leis seo? O'Gorman agus an brat bán imithe in airde ag an Ghaillimh agus ceann eile aimsithe ansan aige Oscar O'Gorman, agus táim ag féachaint anois ar chlár na scór, 0-12 le 0-6, nach mór sé neomataí is 20 caite anseo. Tríd na línte raghaidh siad leis an poc amach gairid arís. Pearse Ó Sé, caithfidh Pearse a bheith cúramach anois anseo. An Ghaillimh anois ag brath go raibh seans acu an ceann seo a dh'fháilt anseo agus imeacht ar an frithionsaí agus an méid san déanta ansan acu. An ceann san caillte aige cosantóirí an Chláir. Ní raibh aon gá in aon chor leis an útamáil a bhí ar siúl ansan acu. Tá deis anois aige an Ghaillimh scór eile a dh'fháilt anseo agus sinn ag druidim i dtreo leath am is Aaron Niland ag siúl trasna. Beidh deis anois aige Niland ceann eile a dh'fháilt anseo. Tá 7 phointe fachta ag Niland go dtí so sa chluiche seo. An t-ochtú ceann ag teacht suas anseo is dócha. Tá sé chomh compordach ag tógaint na pocanna saora anseo. Thóg sé ceann ón taobh líne ansan tamaillín beag ó shin. Poc taobh líne is thairis an dtrasnán a chuaigh sé. An-chumas sa bhfear seo leis na pocanna saora agus ón imirt gan dabht. Aaron Niland anois ag cromadh síos. 7 neomataí fichead caite ar chlár na scór agus 0-13 curtha suas ag an Ghaillimh. Ceann eile ag teacht ansan ó Chomáin ansan. Aaron Niland. Iad ag féachaint an-mhaith anois anso, an Ghaillimh. An Clár tar éis socrú síos píosa beag ach ní féidir é sin a léamh ar chlár na scór le 0-13 le 0-6. An Ghaillimh arís ag teacht anois le seilbh amuigh i lár na páirce is cífidh tú anois ansan cúigear nó seisear don Chlár seasta timpeall ansan agus duine amháin ag úsáid an taicleáil, Matthew O'Halloran ar an dtalamh anois ar aghaidh. Sea, an réiteoir ag coimeád súil ana-ghéar air seo is é fachta ansan aige Paddy Mac Cárthaigh, fear atá cárta buí aimsithe ansan aige tamaillín beag ó shin agus an rás san buaite ansan aige Fionnán Treacy. Caithfidh Fionnán rud éigin a dhéanamh anois leis an seilbh. Trasna arís anso dtí Michael Collins. Tá Michael Collins ar fud fud na páirce. Beidh Michael Collins anois ag triail an ceann san a dh'fháilt ach an ceapann Lucht bainistíochta an Ghaillimh ansan go raibh poc saor géillte. Á, ní féidir é sin a dhéanamh in aon chor. Ní féidir é sin a dhéanamh in aon chor. Ní hé an sacar in aon chor atáimid ag imirt, Pearse Ó Sé. Ní hé an sacar in aon chor atáimid ag imirt. Ní féidir é sin a dhéanamh amuigh anseo. Réiteoir ag teacht leis an Tá sé ag teacht leis an leabhar dubh anois don gceann san. Ní chífeá é sin thall ansan i Wembley. Bhí cárta buí ansan nó tic, chífimid cad a dhéanfaidh an réiteoir leis seo. Ní dóigh liomsa go raibh an iomarca istigh sa calaois ansan. Ní cheapas féinig go raibh an iomarca istigh sa cheann aige Pearse Ó Sé ach an réiteoir á rá linn ansan leis an comhartha gur gcuir sé an chos amach an dainséarach atá sé. Ní féidir é sin a dhéanamh. Aaron Niland anois socrú síos. Tá cúpla scór aimsithe anois ansan ón cúinne aige. Fear Droichead an Chláirín is é ag imirt go hiontach. Is é anois ag féachaint chun an scór eile a dh'fháilt anso. Tá sé nach mór tar éis na scóranna ar fad a dh'fháilt é féin is Rory Burke is ceann amháin ag teacht ó Oscar O'Gorman ach anois Niland leis ón bpoc saor. Cad a dhéanfaidh sé leis seo? Is é ag imirt go hiontach ar fad agus an ceann san ag féachaint an-mhaith ar fad ar fad agus lucht leanta na Gaillimhe fúm anso ana-shásta ar fad mar tá Aaron Niland ag tabhairt taispeántas den chéad scoth sa bhaile anso don Ghaillimh. Mark Sheedy anois. Fear Droichead Abhann Uí Chearnaigh ansan is ag imeacht trasna arís. An Chláir ag úsáid an modh díreach go dtí so sa chluiche seo. Uimhir 11, Jack O'Neill, Jack O'Neill ag féachaint suas is é ag lorg Whelan ach tá scuabadóir thiar anois ansan ag an Ghaillimh é gearrtha amach ansan aige Darragh Counihan, fear eile atá ag teacht ó Droichead an Chláirín. Caithfidh mé comhairliú cé méad leaideanna atá ón chumann atá ag imirt mar tá an-chuid dóibh thíos anseo ar an gClár. Is an-chreidiúint don gclub. Neomat amháin sa bhreis a bheidh anseo againn sa chéad leath. É sin méid san le curtha suas ansan ag an maor líne. An réiteoir ag rá go raibh poc saor eile anois géillte ansan ag an Chlár agus, bhuel, Lucht leanta na Gaillimhe, tá sé luaite agam cúpla babhta anois, is iad ag féachaint amach ar na himreoirí óga san don chéad bhabhta an samhradh seo, is iad ag féachaint an-mhaith ar fad. Aaron Niland, sea, é sin ag seasamh suas anois don chontae anseo. Rory Burke ag imirt go maith chomh maith timpeall lár na páirce ansan. Paddy McCorrick, tá sé tar éis cúpla babhta an ghearradh amach an-mhaith a dhéanamh ach tá ana-thógtha le fear eile atá ag imirt don Ghaillimh tráthnóna go dtí so, Seán Murphy ag imirt istigh ansan mar lánchúlaí, é ag imirt go hiontach ar fad don chontae go dtí so tráthnóna. Aaron Niland anois, is é nach mór istigh sa seastán ag tógaint an ceann seo. Gan dabht, cloisimid, is comhartha an-mhaith é nuair a chloiseann tú lucht leanta na Gaillimhe, déarfaidh siad sin linn sa seastán go mbeidh sé seo cruinn. Déarfaidh siad linn go bhfuil sé seo imithe thairis an dtrasnán. Is dóigh liomsa go dtitfidh sé seo gearradh istigh i mbéal an bháide, é sin imithe ar fóraoil. Ní rómhinic a chíonn tú é sin, bhuel, sa chluiche seo go dtí seo, é sin imithe ar fóraoil ansan. Mark Sheedy anois ag rás anois chun poc gairid a thógáil anso. Cífimid cad a dhéanfaidh sé. An ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne ansan aige. Caithfidh an Clár a bheith cúramach mar tá cúpla ceann buaite thar n-ais ag an Ghaillimh. Síos ar aghaidh siad. Ceann gearr anois. Bhí Matthew O'Halloran, fear mór ard atá ag imirt amuigh i lár na páirce agus riail an bhuntáiste á úsáid anois acu agus tiocfaimid anois siar anso chun poc saor a thógaint anso. Matthew O'Halloran, tá sé sin ag imirt go maith don Chlár go dtí so chomh maith. Is é, bhuel, beidh fir ionaid anois ag teacht isteach anso díreach roimis leath am. N'fheadar cén ciall atá leis sin é a chur isteach mar beimid ag imeacht isteach i gcomhair leath am nuair tar éis an poc saor so. Oisín Whelan anois ag teacht amach chun é seo a thógaint. Fear gan dabht bhíos ag féachaint tríd na nótaí ansan tamaillín beag ó shin, fear a d'aimsigh 1-8 i gcoinne Contae an Chorcaí ansan i gcluiche leathcheannais na Mumhan agus, bhuel, fuair sé 0-9 an babhta deireanach i gcoinne Tiobraid Árann. Tá an-chumas aige na scóranna móra a chur suas agus tá 1, 2, 3 cinn curtha suas go dtí so aige. Ag féachaint ar chlár na scór, 0-14, 0-6 go dtí so agus tá sé seo ag teastáil ón Chlár. Tá sé seo ag teastáil uathu díreach roimis leath am agus is dóigh liomsa go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil. Tá ceann eile caillte ag an Chlár ansan agus beidh siad díomách leis sin. Tá mé ag féachaint síos ar na nótaí, tá 7 gcinn curtha ar fóraoil acu agus ní rómhaith é sin agus leis sin an fead feadóg anso de leath am séidte ag an réiteoir an Richie Fitzsimons agus siad, bhuel, na lucht leanta baile anso atá ana-shásta leis, le buachaillí na Gaillimhe ag féachaint ana-mhaith anso sa chéad leath le 0-4, 14 curtha suas acu le 0-6 fachta ag an Chlár. Agus tá mé ag rith tríd na hainmneacha os mo chomhair anso, Aaron Niland tar éis an-chuid ualach dos na scóranna a aimsiú don fhoireann baile anso, fear Droichead a' Chláirín, tá an-chuid dos na scóranna fachta aige le cabhair ag teacht ón captaen Rory Burke atá ag imirt ar an ndaichead slat dóibh is ceann amháin fachta aige fear uimhir a sé ansan, fear Cill Chainnigh ar ansan, bhuel, Oscar O'Gorman, tá ceann fachta aige sin chomh maith don Ghaillimh. Ar taobh eile na páirce an Chláir, tá 3 cinn fachta aige Oisín Whelan an lántosaí, ceann amháin fachta aige Diarmuid Stritch agus ceann eile an duine ag teacht ó Jack O'Neill agus Michael Collins. Bhuel, caithfidh an Clár rud éigint a dhéanamh anois sa darna leath chun teacht ar ais sa chluiche seo mar ní theastaíonn uathu san dhá chluiche a chailliúint in achar seachtaine amháin. 0-14 le 0-6, beimid ar ais chugaibh sara bhfad. Thosach, an líne dainséarach atá acu seo, fear a fuair an scór ansan, Niland, ceann san buailte isteach ansan aige, bhfuil cuma na maitheasa ar an gceann san? Tá! Siad ag féachaint go maith an Ghaillimh go dtí seo, seo an captaen Rory Burke ag féachaint go hiontach ar fad go dtí seo agus an ceann san ag druidim i dtreo an bháide agus é fada go leor. Siad socrú síos anso agus teacht isteach sa chluiche seo mar b'fhéidir go mbeadh sé ródhéanach leis an spás agus an cruthú atá á dhéanamh ag Aaron Niland. Siad san ag obair, beidh seans anois ar bháide ag an Ghaillimh san ag gearradh tríd, Rory Burke, captaen an fhoireann, an mbeidh báide anso agus é curtha thairis an dtrasnán aige. Bhí Mark arís isteach dtí'n beirt atá ag imirt istigh le chéile, Whelan anois, tá sé fachta aige Whelan agus an mbeidh an chéad scór anso againn? Do bhuachaillí an Chláir beidh an brat bán. 0-1 agus an ceann san caillte ansan acu. Rory Burke ag imeacht ar an ionsaí anois babhta amháin eile. Beidh seans anso saoráideach go maith ag Burke agus ceann é fachta aige Sam Scanlon. Timpeall 45 méadar amach ón bháide Diarmuid Stritch ag féachaint go maith agus an ceann san Rud éigin le rá anois mar gheall air sin. É fachta aige uimhir 11 na Gaillimhe ansan Rory Burke. Rory Burke ag scaoileadh féig nach mór 45 méadar amach ón bháide agus an ceann san imithe thairis an líne. Níl, chaith sé an ceann san di fhéinig ach is cuma. Is féidir é scil sin a dh'úsáid agus sin aon scór don lae ar fad. Trasna na páirce, beidh seans anois ag an Chlár uimhir 10 ansan Michael Collins scór a dh'fháilt is níl éinne in aon chor cóngarach do scór ach an ceann san caillte ag an Chlár is é díreach ráite agamsa Oscar O'Gorman ag scaoileadh fé. Cad a dhéanfaidh O'Gorman leis seo? O'Gorman agus an brat bán imithe in Mór thar n-ais anso go dtí an darna leath i bPáirc Uí Choinn anso i mBaile Átha an Rí agus, bhuel, an Ghaillimh, bhí ana-chéad leath ansan acu, ana-chuid dos na scóranna aimsithe ansan ag an fear atá ag imirt istigh ar imeall na cearnóige, uimhir 14, Aaron Hyland, ag imirt go hiontach ar fad is an darna leath, an mbeidh crot difriúil ar sin? Caithfimid fanacht is cífimid. Athrú déanta déanta ag an Chlár ansan. Tá Pearse Ó Sé, fear amuigh i lár na páirce ansan imithe agus Cian Nealon anois tar éis teacht isteach ina áit. Bhí Pearse ansan ar cárta buí agus bhuel an cinneadh ceart déanta is dócha ag an lucht bainistíochta an Chláir é thógaint amach as an imirt seo mar 0-14 le 0-6 caithfidh siad scóranna luath anois a chur suas sa chluiche seo agus nach mór gach aon rud ullamh anois na himreoirí ar fad amuigh i lár na páirce is é caite isteach ag an réiteoir agus away linn don darna leath anseo i mBaile Átha an Rí an t-aicsean ag imeacht ana te ar fad anseo agus bhuel cé a gheobhaidh seilbh ar seo amuigh i lár na páirce atáimid an Ghaillimh Ag triail socrú síos sa darna leath arís mar a dheineadar sa chéad leath. Bhíodar an-mhaith ar fad sa chéad leath ach anois an Clár ag teacht ar an ionsaí. Fear atá ag imirt go maith, Matthew O'Halloran. Cheapas féinig go raibh poc saor ansan. James Horgan an scaoileadh fé ag James Horgan le cóir na gaoithe agus an chéad scór fachta aige anois ag an Chlár. Bhí sé sin ag teastáil uathu. Bhí sé sin ag teastáil mar ní rabhadar ag imirt rómhaith sa chéad leath ach é anois curtha thairis an dtrasnán aige James Horgan agus, bhuel, 0-14 anois le 0-7 is cífimid an mbeidh teacht aniar beag anois atá againn. Donagh Fahey anois leis an bpoc amach. Cad a dhéanfaidh sé leis seo? Titfidh sé seo anois cóngarach don dtaobhlíne anseo ar taobh eile na páirce agus an ceann san buaite thairis an dtaobhlíne agus an ceann san, bhuel, beidh seilbh anois ag an Chlár. Seilbh acu ón poc taobhlíne anseo. Cím Joe Canning anois ag teacht isteach ansan. Joe, fear a d'imir leis na blianta gan dabht leis an Ghaillimh is é ag tabhairt comhairle anois dos na himreoirí óga. Deas é sin a fheiscint chomh maith. Ryan McNamara anois, cad a dhéanfaidh Ryan leis seo? Ryan ag gearradh an ceann san ón dtaobhlíne agus isteach i dtreo an scuabadóir ar aghaidh sí. Fachta thar n-ais ag an Ghaillimh uimhir 9 ansan Paddy McCarthaigh, fear atá ar cárta buí ach seilbh fachta arís aige James Horgan, fear a fuair an chéad scór sa darna leath. An féidir leis an tarna scór a fháilt? Cífimid anois cad a thitfidh amach. Ryan McNamara ag imeacht tríd arís ag lorg cabhair anois os na himreoirí timpeall ar Jack O'Neill. An ceann san curtha isteach ansan aige ach é buailte ansan is gheobhaidh Dara Counihan an ceann seo agus bhuel crot anois a chur isteach san imirt don Ghaillimh. Isteach sa darna leath agus ní hé sin an glanadh amach is fearr a dhein an t-ógánach ansan, Dara Counihan riamh. É fachta thar n-ais ag an Chlár, Diarmuid Stritch cóngarach don dtaobhlíne. Stritch, cad é thitfidh amach anso agus an ceann san imithe bhuel ar fóraoil ansan aige ach beidh deis anois aige Donagh Fahey an líne a ghlanadh agus an poc amach a thógaint anso. Donagh Fahey ag féachaint amach na páirce. Cén rogha atá aige? An raghaidh sé ag gearradh? Ní dóigh liom go raghaidh sé. In aice leis an seastán, ar taobh eile na páirce, raghaidh sé anois leis an gceann seo, tar éis an chéad cheann a chur thairis an dtaobhlíne anseo os mo chomhair. An ceann san buaite anois ag an Ghaillimh agus poc saor eile géillte ag cosantóirí an Chláir agus ní féidir liomsa comhaireamh cé mhéad ceann acu san atá déanta acu mar tá liosta mór groí fada sa chéad leath mar fuair Aaron Niland an-chuid dos na scóranna don Ghaillimh ó phocanna saora sa chéad leath agus bhí sé an-chruinn ar fad don fhoireann baile anseo. Aaron Niland anois. 2 nóiméad caite sa darna leath. É ag socrú síos chun an ceann seo a thógaint. Beidh sé seo an chéad scór a gheobhaidh an Ghaillimh sa darna leath. An-chuid scóranna fachta ag an fear seo sa chéad leath gan dabht. Niland, fear Droichead an Chláirín, an-chuid dos na scóranna ó phocanna saora agus ceann amháin ón imirt chomh maith. Ceann san curtha isteach i dtreo an bháide anois anseo aige agus an ceann san ag féachaint, níl sé sin ag féachaint rómhaith. Ceann eile curtha ar fóraoil ag an Ghaillimh. Lucht leanta anois ag ardú anois anseo mar braitheann siad go bhfuil contae an Chláir chun teacht aniar beag a dhéanamh. Tá níos mó sa chluiche seo dóibh san gan dabht. Matthew O'Halloran anois, pas láimhe curtha trasna ansan aige ach cé bhuafaidh é seo? Bhfuil sé fachta ag an fear ar cliathán ansan, James Horgan. James Horgan an fear a fuair an chéad scór ach curtha thairis an líne atá sé. Seans ag an Ghaillimh anois na línte a ghlanadh babhta amháin eile. An scaoilfidh sé féig an ceann san a chur isteach dtí'n Cím istigh ansan Ryan O'Donnell ag imirt istigh i mbéal an bháid. An féidir leis Ryan a aimsiú ón áit so? Cífimid cad a thitfidh amach. Paddy McCorrick ag féachaint chun ceann gearr a thógaint chomh maith. Seo chugainn anois Odhrán Burke amach trasna na páirce is an ceann san gearrtha ansan aige Burke curtha suas leis an camán. An gheobhaidh sé seilbh anseo arís? Ní dhéanfaidh é. Glanta amach ag an Clár. Pas láimhe trasna na páirce go dtí Stritch. Cad a dhéanfaidh Diarmuid Stritch leis an gceann seo? Tríd na lámha arís agus an ceann san caillte ag an buachaillí an Chláir. Babhta amháin eile agus an Ghaillimh ag oibriú an-chruaidh chun seilbh a fháil. Seo chugainn anois uimhir 11 Jack O'Neill. Jack O'Neill leis na bróga oráiste agus buí ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh mar é imithe thairis an líne. Ní ró-mhaith a bhí sé sin ó buachaillí an Chláir agus níl siad tar éis socrú síos in aon chor sa darna leath. An Ghaillimh, thosnaíodar amach anseo sa chéad leath gan dabht. Bhí cúpla scór ana-thapaidh curtha suas acu. Cúpla scór ag teacht ó Aaron Niland, ceann eile ó Rory Burke agus bhíodar imithe 0-5 nach mór le 0-0 chun cinn sara bhfuair contae an Chláir an chéad scór ó Oisín Whelan. Anois, poc taobh líne á thógaint anseo acu. Ceann san, bhuel, raghaidh sé sin amach cruinn díreach arís, babhta amháin eile. Titfidh sé sin os ár gcomhair anseo agus seilbh fachta ansan ag an Chlár. Jack O'Neill anois is dóigh liomsa a thógfaidh an ceann seo. Agus é díreach laistigh den líne 45, an bhfuil sé ag smaoineamh scaoileadh fé? Jack O'Neill anois ag tógaint an ceann san agus an-ghearr ansan agus á, féach air sin! Bhfuil sé sin, á, ana-scil ar fad curtha isteach ansan, á, cheapas féinig go raibh sé sin imithe thairis an dtrasnán. Cheapas féinig go raibh scór aimsithe ansan aige Jack O'Neill. Bhí mí-ádh leis an babhta san. Ana-iarracht ar fad ar fad. Ach leanóimid an t-aicsean síos na páirce raghaimid babhta amháin eile agus ceann eile curtha thairis an líne anois ag báideoir na Gaillimhe. Sin é an tarna ceann anois san áit céanna déanta aige Dara Fahy. Caithfidh sé athrú beag a chur ar na pocanna amach san. Seán McMahon anois ag tógaint an poc taobh líne anseo. Seán McMahon ag lorg cén rogha atá aige. Raghaidh sé síos an líne agus níl éinne thiar ansan in aon chor ach cosantóirí na Gaillimhe. Is gheobhaidh siad an ceann seo thar n-ais go saoráideach ar fad. Uimhir 4 ansan, Dara Counihan ag glanadh an ceann san isteach dtí'n áit a tháinig an liathróid amach as sa chéad bhabhta. Bhí poc saor ansan mar tá an láimh curtha suas ag an réiteoir. Níor féidir é sin a dhéanamh in aon chor agus beidh deis eile anois ag Aaron Niland scaoileadh fés na pollaí anso. Cosantóirí, bhuel, an Chláir, níl siad ró. chúramach in aon chor leis an taicleáil go dtí so sa chluiche seo mar tá cúpla ceann neafaiseach go maith curtha isteach acu agus, bhuel, ní féidir é sin a dhéanamh nuair atá fear leis an cumas so amuigh ar an bpáirc. Is féidir leis seo é seo a chur thairis an dtrasnán gan aon stró in aon chor in aon chor. 0-14 le 0-7, 5 neomataí anois caite sa darna leath. Aaron Niland ag féachaint i dtreo na pollaí, an ghaoth is dócha ag teacht isteach ina aghaidh píosa beag, ach ní dóigh liomsa go gcuirfidh sé isteach ná amach air. É ag cromadh síos, Aaron Niland, ana-chuid neart curtha isteach sa gceann san aige agus cuma na maitheasa air sin. An chéad scór sa darna leath aimsithe aige Aaron Niland don Ghaillimh. Sheedy amach gearradh leis an bpoc amach. Lánchúlaí an Chláir, Fionán Treacy, is arís an Clár ag úsáid an modh gearradh is dócha chun teacht amach dtí lár na páirce agus téann siad san díreach tréis é sin. Seo fear atá ag imirt go maith anois dóibh, Matthew O'Halloran agus bhuel poc saor eile géillte ansan amuigh i lár na páirce. Matthew O'Halloran anois beidh tá sé sin ag imirt go maith don Chlár, ana-chreidiúint dó. Ceann sin tógtha gearr anois is bhuel beidh deis anois aige Michael Collins spás a dh'aimsiú ansan más féidir leis in aon chor ach cosaint an-mhaith á dhéanamh ansan aige Cillian. Cillian Trayers amuigh i lár na páirce, é ag imirt go maith. Deis anois ag an Ghaillimh is iad ag imeacht ar an ionsaí, Conor Lawless ag gearradh tríd, Conor Lawless ag lorg an poc saor agus, bhuel, bhí an ceart ag an réiteoir an ceann san a shéideadh mar babhta amháin eile cosantóirí an Chláir. An taicleáil, níl sé ag imeacht go maith dóibh tráthnóna. Seán McMahon, ceann eile géillte ansan acu. Is dóigh liomsa go mbeidh an réiteoir anois ag imeacht ag caint leo mar ní féidir an méid so pocanna saora a thabhairt gan cúpla cárta buí a chaitheamh amach chun stop a chur leis. Agus beidh cárta buí anois anseo againn, is dóigh liomsa. Cártaí buí caite amach ag an réiteoir go dtí seo, Paddy Mac Cárthaigh na Gaillimhe, ceann fachta aige sin agus Pearse Ó Sé, fuair sé sin ceann chomh maith ach é sin imithe ón imirt ansan díreach tar éis leath am. Is uimhir 3 ansan, Fionán Treacy, ceann eile aimsithe ansan aige sin. Coimeádfaimid súil air sin mar tackle amháin eile agus beidh deireadh leis. Aaron Niland anois ag cromadh síos. 30 méadar amach ón bháide is ní dóigh liomsa go mbeidh aon stró in aon chor ar an bhfear seo agus ní bheidh. Ceann eile aimsithe aige Niland is é ag imirt go hiontach ar fad dá fhoireann. Is é cruinn agus é ag imirt go maith agus é ag cruthú fadhbanna don Chlár. Ní féidir leis aon ní níos mó a dhéanamh dá fhoireann. Síos na línte ar aghaidh siad babhta amháin an Chláir. James Horgan fuair sé an chéad scór sa darna leath. Seilbh anois amuigh i lár na páirce, Matthew O'Halloran tríd na línte ar aghaidh siad, Jack O'Neill anois, ceann síos anois aige Jack, Jack, ceann sin seolta isteach ansan aige agus beidh Jack ana, ana, ana mhíshásta leis sin. Ceann eile curtha ar fóraoil ansan acu, an Clár. Tá siad ag cailliúint na deiseanna chun scóranna a dh'fháilt leis na pocanna saora ar taobh amháin na páirce agus míchruinneas chruinneas ar taobh eile na páirce. Caithfidh siad socrú síos. Seo chugainn anois an Ghaillimh, uimhir 15, Conor Dolphin, Conor cóngarach don seastán. Titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide, ní dhéanfaidh. É curtha thairis an dtrasnán aige Conor Dolphin. An-mhaith ar fad ar fad aige Dolphin. Sin iarracht an-mhaith aige fear an chúinne. An Ghaillimh ag féachaint an-chompordach anois le 0-17 le 0-7 curtha suas acu. 8 neomataí caite isteach sa darna leath. Sheedy anois, cén rogha atá aige? Raghaidh sé isteach dtí'n lánchúlaí, Fionán Treacy. Raghaidh Treacy trasna na páirce anso go dtí uimhir 5, Seán McMahon. Seán McMahon amach isteach dtí'n fear an chúinne. Fear an chúinne, Eoin Gunning. Níl an ainm sin luaite go dtí so tráthnóna againn. Is é ag imirt istigh sa chúinne agus poc saor géillte ansan. Beidh deis anois aige an Chlár, b'fhéidir, scaoileadh fé na pollaí anso. Tá cóir na gaoithe ag cabhrú leo píosa beag. Níl sé cruinn díreach ag cabhrú leo. Tá sé amach trasna na páirce isteach sa chúinne ar chlé anso, an áit go bhfuilimidne seasta. Sin ag druidim le nach mór 10 nóimeataí caite anso sa darna leath. Le 0-17 le 0-7 caithfidh sé seo imeacht thairis an dtrasnán má thá aon teacht aniar in aon chor le déanamh ag an Chlár. Anois Oisín Whelan. Is é seasta ar líne 65. Diarmuid Stritch amach gearradh Diarmuid Stritch. Ní raibh Diarmuid Stritch ag úsáid an ceann ansan mar ní raibh aon faire in aon chor ar Stritch agus is dóigh liom go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil. Tá sé sin imithe ar fóraoil. Deis eile caillte ag an Chlár anso sa darna leath. Sin é an tarna ceann anois agus níl ach 10 nóimeataí caite againn agus leanóidh an t-aicsean. Jack Lonergan síos tríd na línte isteach i dtreo Aaron Niland. Beidh deis anois acu má fhaigheann siad seilbh air seo ón Ghaillimh. Bhí an ceann san scaoilte ansan acu ach, bhuel, an Clár tríd an ceann san a ghlanadh amach. Eoin Gunning, cad a dhéanfaidh Eoin anois mar tá sé fachta thar n-ais aige Ryan O'Donnell, Ryan O'Donnell ag imeacht ar an ionsaí, cóngarach don dtaobhlíne. Ryan O'Donnell leis na bróga bán deas ansan atá aige. Ana-obair á dhéanamh ansan aige Matthew O'Halloran. Cad a dhéanfaidh Matthew anois mar tá Eoin O'Donnell ag féachaint chun scór a dh'fháilt anso. Cosaint á chabhrú ansan, tá Eoin Gunning ag cabhrú leis ansan. Eoin ag teacht isteach sa chluiche so. Gan dabht an ceann san gearrtha amach anois acu. Odhrán Burke, cad a dhéanfaidh Odhrán Burke leis seo? É ag gearradh tríd cosantóirí an Chláir, triail teacht ag gabháil anso anois do agus tá déanta an-mhaith ansan acu. James Hegarty, dhein sé go maith an ceann san a ghlanadh amach mar bhí bhí sé sin dainséarach don don Chlár. Bhí bhí Gaillimh ag lorg báid an babhta san. Jack O'Neill, an ceann san gearrtha amach ansan acu. An Ghaillimh ag déanamh go maith amuigh i lár na páirce. Oscar O'Gorman, cad a dhéanfaidh Oscar? Fuair sé scór deas sa chéad leath. An mbeidh seans acu an ceann seo a chur isteach sa chúinne? Tá an méid san déanta acu. Isteach Joe, an fear a fuair seilbh ansan tamaillín beag ó shin. Ryan O'Donnell anois ag gearradh tríd anso. An coimeádfaidh sé ag imeacht leis? Leanóidh sé ar aghaidh. Tá seat de ghualainn fachta ansan aige O'Donnell ach é leanúint leis an t-aicsean. Ach an réiteoir a rá go raibh poc saor eile géillte ansan. Ní dóigh liomsa go raibh mórán sa cheann san ach is cuma mar sin é cinneadh an réiteora is ní féidir imeacht ag argóint leis mar ní dh'athraigh aon réiteoir riamh. an cinneadh agus beidh seans ag Niland anois ceann eile a dh'fháilt le 0-17 le 0-7 agus ag féachaint ar an t-am atá ag imeacht isteach anso orainn nach mór 10 neomataí anois caite go maith anso sa tarna leath. Aon scór déag fachta ag an t-ógánach anso go dtí so, Aaron Niland, bhuel, uimhir 12 anois ag teacht anso má fhaigheann sé an ceann so. Ana-thaispeántas aige. Is é ag imirt is dóigh le tá sé ag caitheamh uimhir 14 agus é ag imirt amuigh sa líne leath-thosach. Cífimid cad a dhéanfaidh Niland anois leis seo. Is dóigh liomsa go mbeidh sé seo compordach go maith leis an iarracht seo agus tá ceann eile aimsithe ansan aige. An tarna ceann déag anois. 0-12 fachta aige Aaron Niland dá fhoireann. Amach as 0-18 ar chlár na scór. An Ghaillimh ag imirt an-mhaith ar fad ar fad. Síos na páirce anois ar Richard Stritch. Gheobhaidh sé seilbh ní dhéanfaidh an ceann san caillte aige an Ghaillimh anois ag brath anois chun píosa brú anois a chur ar an Chlár anso agus deireadh a chur leis an gcluiche san. Ceann san seolta isteach ansan aige uimhir 9, uimhir 9 na Gaillimhe is ceann eile aimsithe ansan acu. Paddy Mac Cárthaigh. Paddy Mac Cárthaigh ansan scór an-mhaith ag teacht ó bhuachaillí ansan na Sáirséalaigh. Bhí sé go maith an scór sin a dh'fháilt is an t-aicsean cóngarach don seastán ar taobh eile na páirce. Agus arís gach aon rud ag imeacht don Ghaillimh anso. 0-19 le 0-7 go dtí so. An uair deireanach anois go raibh poc taobh líne anso chuadar trasna na páirce go dtí an taobh eile. Cífimid cad a dhéanfaidh sé anso. Is é ag féachaint do Joe an bháide is an ceann san curtha íseal ansan aige. Joe ansan an Ghaillimh arís is beidh deis acu scór eile a dh'fháilt anso agus cuma na maitheasa ar an gceann san agus bhfuil sé sin ag féachaint go maith? Níl, is é sin imithe ar fóraoil. An ceann san imithe ar fóraoil. Ceann scaoilte ansan ón Ghaillimh ach is cuma, tá siad ag féachaint níos fearr sa chluiche seo ná buachaillí an Chláir gan dabht. Buachaillí a chaill an tseachtain seo caite gan dabht i gcluiche ceannais na Mumhan. Isteach i dtreo Whelan anois a raghaidh sé seo. Cé a gheobhaidh seilbh? Seán Murphy cóngarach go maith dó ansan agus na cosantóirí ag déanamh go maith. Uimhir 5 á mharcáil ansan, Ben O'Donovan. Ben O'Donovan ag déanamh an-mhaith ar fad ar fad istigh ansan agus ní thug sé aon spás in aon chor ansan d'Oisín Whelan agus an Ghaillimh, bhuel, compordach anso sa chluiche so. 13 neomataí caite sa darna leath againn. 0-19 le 0-7. Iad i bhfad i bhfad ró-láidir don Chlár go dtí so. Réiteoir ag rá linn go mbeidh fir ionaid ag teacht isteach anso agus tá uimhir a 20 ansan, Diarmuid Stritch ag teacht amach as an gcluiche so agus isteach le uimhir a 19, Dylan Keane Hayes. Raghaidh sé sin isteach. Raghaidh sé sin isteach ansan, Dylan Keane Hayes. Cífimid cad é a bheidh sé sin ábalta a dhéanamh. Jack O'Neill, leag sé lámh ar an sliotar ansan ar an dtalamh ach ní dúirt an réiteoir faic. Ní dóigh liomsa go raibh, go raibh, bhí mí-ádh leis is dócha. Jack O'Neill sínte ar an dtalamh ansan, an réiteoir ag leanúint leis an t-aicsean. Is é sin dainséarach go maith ach an réiteoir ag cur stop leis sin. Caithfidh sé an ceann san anois isteach i dtreo Jack O'Neill. Seilbh fachta aige Jack an bhfuil? Níl. An Ghaillimh ag oibriú ana-chruaidh arís. Is babhta amháin eile Jack Lonergan ag teacht amach leis an seilbh ach é fachta thar n-ais acu. Pas láimhe scaoilte ansan aige Dylan Keane Hayes ach arís amuigh i lár na páirce atá Rian McNamara. Rian ag scaoileadh an gceann san. An cad é a thitfidh amach anso? Cuma na maitheasa air seo? Níl. Ceann eile curtha ar fóraoil acu. Táim ag comhaireamh suas anso ar mé cé mhéad atá curtha ar fóraoil acu. Trí cinn sa darna leath agus bhí seacht gcinn curtha ar fóraoil sa sa chéad leath acu. Ní féidir é sin a dhéanamh leis na tosaithe atá ag an Ghaillimh mar tá siad ródhainséarach ar taobh eile na páirce. Gheobhaidh siad sin na scóranna má chuireann tusa amú iad. Anois, amuigh i lár na páirce, an t-aicsean ag leanúint ar aghaidh. An Clár, triail teacht isteach sa chluiche seo. Is dóigh liomsa go mbeidh báidí anois istigh ina cheann aige Jack O'Neill. Jack O'Neill, an ceann sin ag cur isteach ansan. Cad a thitfidh amach? Is é gearrtha amach arís aige ansan ach fachta anois ag an Clár. Caithfidh sé rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt agus an méid san déanta ansan aige uimhir 13, Sam Scanlon. Bhí sé sin ag teastáil uathu. Bhí an bualadh beag den ádh leis an mbabhta san chun seilbh a dh'fháilt ach is cuma, tá an scór aimsithe aige Scanlon. An mbeidh teacht aniar againn? Caithfimid fanacht anois is cífimid. 0-19 le 0-8. Tá báidí sa Chlár. Tá mé ag féachaint arís tríd na nótaí atá anseo agam. Tá an-chuid báidí fachta acu. Fuaireadar dhá cheann i gcoinne an Corcaigh ansan sa babhta leathcheannais gan dabht. Tá siad ábalta an báide sin a dh'aimsiú má theastaíonn uathu. Paddy McCorrigan anois cóngarach don dtaobhlíne. Paddy le Jack O'Neill cóngarach do. Beirt curtha dó anois aige. Beidh seans anois aige Niland. Cad a dhéanfaidh Niland leis seo? Niland atá ag imirt go hiontach ar fad. Is 12 scór fachta aige agus 13 scór fachta aige. An fear seo ag tabhairt taispeántas den chéad scoth. Bhuel, táimse chun é a rá, an taispeántas is fearr atá feicthe agamsa le mionúr iomána le tamall tamall de fada anuas. Tá sé ag imirt go hiontach ar fad ar fad. Mark Sheedy, síos na páirce ar aghaidh, duine sa bhreis thiar ansan ag an Ghaillimh. Caithfidh siad seilbh anois a dh'fháilt anso. Sam Scanlon cóngarach don líne ansan agus é sin buailte ansan is buailte arís ag cosantóirí na Gaillimhe. Iad an-chompordach thiar ansan. Ben O'Donovan ag déanamh an-mhaith ar fad chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Is 0-20 curtha suas anois ag an Ghaillimh, 0-8 curtha suas ag an Clár ar chlár na scór agus is dóigh liomsa go mbeidh an mbeidh fir ionaid anso againn. Tá uimhir a 22 ag teacht isteach, Eoin Lahiff. Eoin Lahiff ag teacht isteach. Tá mé ag faire cé atá ag fágaint na páirce. Cífimid anois anseo cén uimhir atá aige. Uimhir 10 ansan, Michael Collins ag teacht amach agus an méid san déanta aige. Collins, d'imir sé go maith. Creidiúint a thabhairt dó. Fuair sé scór deas sa chéad leath. Donagh Fahey leis an poc saor. Síos ar aghaidh sé, síos dtí an taobh eile na páirce. Is é curtha síos ansan ag an Chlár agus arís amuigh i lár na páirce atá sé. James Horgan, James amach chun cinn leis sin is Matthew O'Halloran. Bhí cheap Matthew go raibh píosa beag eile ama ansan aige ach ní féidir é sin a le cosantóirí na Gaillimhe timpeall ort mar tá siad san ag imirt an-mhaith ar fad. Matthew O'Halloran anois fuair sé an ceann san thar ais an-chreidiúnta agus bhuel Oscar O'Gorman siad seilbh a dh'fháilt thar n-ais is caithfidh sé pas láimhe anois a thabhairt anso mar is dóigh liomsa go mbeidh seans ar bháide anois ag an Chlár agus an fear a tháinig díreach isteach ach mí-ádh an babhta san mar an iomarca coiscéimeanna is dóigh liomsa mar chaith sé an liathróid chomh maith. Bhuel, bhí mí-ádh ansan le Matthew O'Halloran, chuir sé an ceann síos is chuir sé rith maith isteach ansan ach mí-ádh leis mar poc saor géillte is seans ag an Ghaillimh an líne a ghlanadh is Donagh Fahey ag teacht amach chun an ceann seo a thógaint. An ceann seo, cífimid anois cén smaoineamh a bheidh aige leis an gceann seo. An ghaoth ag cabhrú leis an Chlár sa darna leath. Donagh Fahey anois ag tógaint an ceann san isteach sa chúinne ar aghaidh sé, cúinne ar chlé ansan, amuigh timpeall. Á, bhí sé sin scaoilte go maith agus beidh cárta anois ag teacht anso is dóigh liomsa. Caithfimid a bheith an-chúramach anois anso mar is dóigh liomsa go mbeidh seans anso go mbeidh cárta buí agus n'fheadar arís go mbeadh cárta dearg anso. Má fhaigheann sé anois cárta dearg anso beidh deireadh anois le Contae an Chláir mar tá siad chun deiridh píosa maith ar chlár an scóir. Tá mé ag faire anois go géar anso cén cinneadh a dhéanfaidh an réiteoir agus cárta buí atá ann, thug sé seans do. Thug sé seans do. Bhí sé sin, bhuel, bhí sé sin ait go maith. Cén, cén cúis gur rinne sé é sin mar ní raibh aon dainséar in aon chor ann. Ryan McNamara, ní raibh aon gá in aon chor leis sin. Is an t-imreoir sínte, bhuel, tá sé seasta suas píosa beag ansan. Fuair sé slap deas an babhta san. Is beidh cúpla fir ionaid anois ón Ghaillimh anseo ag prapáil os mo chomhair. Ní fada uainn anois iad. Cárta buí mar sin amach as an t-aicsean ansan do Ryan McNamara agus, bhuel, an chéad rud eile anois a bheidh againn ná Aaron Niland seasta nach mór ar an líne 45 chun scór eile a dh'fháilt. 12 scór fachta ag an fear so go dtí so agus bhfuil an ceann so fachta aige. Cuma na maitheasa air sin, tá ceann eile fachta ag Niland. An t-ainm scríte síos anseo agam an-chuid babhtaí ar fad ar fad. Sin é an taispeántas á thabhairt aige. Tá sé ag imirt go hiontach ar fad is an-chreidiúnta. An Clár ag teacht amach leis seo. James Hegarty, James Hegarty chun luas beag a chur isteach san imirt, isteach sa chúinne ar aghaidh sé. Duine sa bhreis thiar ansan ag an Ghaillimh, cé a bhuafaidh an rása? An ceann san buaite ansan aige. Uimhir 19, fear a tháinig isteach tamaillín beag ó shin, Dylan Keane Hayes. Cad a dhéanfaidh Dylan má fhaigheann sé seilbh ar seo? Ní dhéanfaidh sé faic mar é fachta thar n-ais ag an Ghaillimh babhta amháin eile. Na cosantóirí ró-láidir an thiar ansan don Chlár agus é glanta amach acu. Ceann san curtha ansan. Á, bhí sé sin. Bhí sé sin ait go leor gan dabht. Aaron Niland anois, an fear dainséarach, an ceann síos aige Niland anois, tá sé seo dainséarach don Chlár. Má fhaigheann sé seilbh anois is má chuireann sé an ceann sin isteach beidh scór eile anseo gan faic aige agus an ceann sin cruinn díreach idir na pollaí. Tá an fear seo ag tabhairt taispeántas den chéad scoth. Tá sé seo ag éisteacht le Joe Canning, níl aon dabht faoi san. Tá Joe Canning suite thíos ansan mar lucht bainistíochta na Gaillimhe agus bhuel, tá an fear seo, bhí sé seo ag féachaint ar Canning uair amháin mar tá sé seo Aaron Niland ag imirt go hiontach. Tá sé ag imirt taispeántas agus ag cur gach aon rud isteach san imirt. Tá scóranna fachta aige ó gach aon cúinne den bpáirc anseo. Ana-chreidiúnta. Amuigh i lár na páirce, Paddy Mac Cárthaigh. Ceann eile séidte ag an réiteoir agus ní féidir liomsa, tá an biro nach mór rite amach ormsa leis na pocanna saora ar fad atá géillte ag Contae an Chláir. Ní féidir é sin a dhéanamh anseo leis an cumas atá in Aaron Niland na pocanna saora a chur thairis an dtrasnán. Ní féidir na pocanna saora sin a thabhairt dó. Agus an Clár, Fiachra Ó Briain anois ag teacht isteach don Chlár agus cífimid cé atá ag teacht amach anseo. Sé uimhir 7, right, Ryan McNamara, fear a fuair an cárta buí sin tamaillín beag ó shin. Is bhuel, sin é an beirt anois a fuair cárta buí don Chlár, beirt acu tógtha don bpáirc agus sin é an cinneadh ceart á dhéanamh ansan aige Brian O'Connell agus a fhoireann bainistíochta. Seans anois aige Niland, cóngarach don dtaobhlíne. Cloisimid lucht leanta na Gaillimhe sa seastán, deir siad san linn má bhfuil sé seo cruinn, is iad suite cruinn díreach taobh thiar de agus cuma na maitheasa air sin. Babhta amháin eile, ceann eile curtha thairis an dtrasnán aige Aaron Niland. Tá sé seo cóngarach anois chun nach mór 20 pointe a dh'fháilt anseo má leanann sé ar aghaidh an taispeántas atá á dhéanamh aige. Cúpla fir ionaid anois ag teacht isteach anseo. Seán Walsh, fear Maigh Cuilinn ag teacht isteach. Agus, bhuel, fear eile ag teacht amach anois don Ghaillimh anseo, captaen an fhoireann, Rory Burke. Taispeántas maith tugtha aige Rory, fuair sé scór, cúpla scór deas sa chéad leath. Agus, bhuel, deis anois aige Seán Walsh a chumas a thaispeáint dos na lucht bainistíochta agus a ainm a chur síos ar an gclár don chéad chluiche eile. Matthew O'Halloran anois, trasna arís leis an modh díreach ó Jack O'Neill, Jack O'Neill isteach anois i láimh uimhir 19 ansan, Dylan Keane Hayes, cad a dhéanfaidh Dylan leis seo, húcáil maith déanta ansan agus é sin curtha ar fóraoil acu. Ceann eile scaoilte ar fóraoil aige Contae an Chláir. Tá nach mór ag druidim anois le 16 gcinn curtha ar fóraoil acu. Ní féidir é sin a dhéanamh ag an leibhéal seo mar tá an Ghaillimh, mar a bhí luaite agam, rómhaith ar taobh eile na páirce. Gheobhaidh siadsan na scóranna. Sin é curtha suas ar chlár na scór, an Ghaillimh 0-23, an Clár 0-8, ceann eile curtha thairis an líne thall ar an taobh eile na páirce, an seastán lán go barra arís. Deas gach éinne a fheiscint amuigh anseo. Tráthnóna Dé Sathairn deas anois againn. Bhí sé salach go maith ansan nuair a thánamar anseo i mBaile Átha an Rí ach é glanta suas deas anois is an spéir gorm taobh thiar ansan den Dos na seomraí feistis. Ah, an réiteoir ag rá go raibh poc saor eile géillte ansan. Beidh sé seo imeacht leis an cárta anois arís, mas ní féidir leanúint leis na cártaí agus leis na pocanna saora. Caithfidh an réiteoir rud éigin a rá leo. Beidh cárta beidh Oisín Whelan ansan leis an fear leis an clogad glas, sea. Beidh cárta buí eile anois ag teacht anseo. Sea, cárta buí eile bronnta anois ar Oisín Whelan. Sin an tríú ceann fachta ag an Clár anois is dócha sin é an slí go bhfuil an cluiche seo ag imeacht dóibh. Níl rudaí ag imeacht rómhaith dóibh, an Ghaillimh i bhfad i bhfad ró-láidir. Gan dabht cúpla ana-bhliain curtha síos ag an Ghaillimh sa ghrád seo le tamaillín beag anuas. Chailleadar gan dabht anuraidh ach cúpla bliain roimhe sin bhíodar ana-mhaith ar fad ar fad. Seans anois acu rud éigin a dh'fháilt anseo agus iad ag lorg báide chun Bhuel, crot níos fearr, píosa beag eile a chur ar chlár an scóir mar tá siad compordach go maith anseo agus beidh an bua acu, táim cinnte de san, agus beidh seans anois aige Conor Lawless scór a dh'fháilt dó fhéinig, Conor ag déanamh obair na gcapall timpeall na páirce agus scór eile fachta acu. Conor Lawless is anois féachaint an-chompordach ar fad is os mo chomhair anseo Joey Wallace ag teacht anois isteach ar an bpáirc. Agus uimhir 7, Jack Lonergan ag teacht amach as an bpáirc anois don Ghaillimh. Deis eile anois a thabhairt do fear eile óg anseo chun scór a dh'fháilt agus, bhuel, taispeántas mar a bhí luaite agam, cuir isteach taispeántas anois is cuir brú ar an lucht bainistíochta tú a chur síos ar an chlár don chéad lá eile. Anois an Clár ag féachaint an féidir leo cúpla scór a dh'fháilt nó báide nó dhó a dh'fháilt chun crot níos fearr a chur ar chlár na scór agus, bhuel, poc saor géillte anois anseo. Oisín Whelan ag teacht amach, níl ach 2 scór faighte ag an Chlár sa darna leath agus níl sé sin rómhaith in aon chor is ní dóigh liomsa go mbeidh Brian O'Connell agus a lucht bainistíochta ansan, Damien O'Halloran is Donal Moloney is an-chuid foireann mhór ansan bainistíochta aige, Liam O'Reilly, Fintan Leamy, Keith Hogan, Cyril Lyons, beidh siad sin ag bualadh le chéile amáireach is dócha chun cruinniú beag a bheith acu mar ní hé seo an taispeántas is fearr a thugadar mar gan dabht i gCraobh na Mumhan bhíodar an-mhaith ar fad ar fad agus bhuel ní thánadar in aon chor anso Go dtí an gcluiche seo, bhí an Ghaillimh i bhfad ró-láidir dóibh. Oisín Whelan ag scaoileadh fés na pollaí anois ón bpoc saor agus cuma go maith air sin is an tríú scór anois fachta isteach sa darna leath ag an Chlár agus, bhuel, thóg sé nach mór cúig neomataí fichid chun trí scór a chur suas is ní féidir é sin a dhéanamh ag an leibhéal seo mar a bhí luaite agam mar tá an Ghaillimh ana-láidir ar fad agus, bhuel, tá cúpla duine eile anois ag teacht isteach anseo. Tá Fionn Hayes ag teacht isteach, uimhir a 24. Agus, bhuel, sé Oisín Whelan atá ag teacht amach is, bhuel, tá crot éigint ar na fir ionaid anso mar sin é an tríú fear anois a bhfuil cárta buí fachta aige tógtha amach as an gcluiche seo ag buachaillí an Chláir. Tá Pearse Ó Sé, fuair sé sin cárta buí, tógadh amach é, fuair Rian McNamara cárta buí, tógadh amach é agus Oisín Whelan anois le cárta buí, tógadh amach é mar níl an bainisteoir ag cur suas leis sin in aon chor in aon chor. An Ghaillimh anois. Amach síos na páirce, Donagh Fahy arís. Is an ceann san fachta amuigh ansan. An-ghabháil déanta ansan aige bhuel Cillian Trayers. Cillian ag imirt amuigh i lár na páirce. A chomhleacaí i lár na páirce Paddy Mac Cárthaigh. Fear eile atá ar cárta buí ach is cuma an ceann san seolta isteach ansan is mí-ádh leis an ceann san imithe ar fóraoil. Iarracht an-mhaith ansan tar éis gabháil amuigh i lár na páirce ag Cillian Trayers. Iarracht an-mhaith ar fad ach é curtha ar fóraoil aige. Ach is cuma, tá na scóranna curtha suas acu. Beidh siad buacach anso tráthnóna i mBaile Átha an Rí. Agus an Clár ag imeacht gearradh leis an bpoc amach. Cad é an tarna rogha anois atá aige? Cad a dhéanfaidh sé leis seo? Eoin Gunning. Eoin Gunning amach tríd na línte, uimhir a 22 anois, fear a tháinig isteach ansan tamaillín beag ó shin. Eoin le hIf. Eoin ag cur isteach i dtreo Jack O'Neill. Cad a dhéanfaidh Cad a dhéanfaidh Jack leis seo anois? Jack tite ar an dtalamh. Caithfidh sé ardú leis na bróga oráiste agus an ceann a chur síos chun bád éigin nó rud éigin a dh'fháilt anso don gClár. Siar ar aghaidh sé go dtí uimhir a 17, Fiachra Ó Briain. Tháinig Fiachra isteach ansan tamaillín beag ó shin. Is ana-ghabháil. Ana. Seat de ghualainn tugtha istigh ansan ag an Ghaillimh is an-chuid daoine thiar acu. An gcaithfidh sé an gceann san? Ní dúirt an réiteoir faic. Tarraingthe ansan amach ansan ag cosantóirí na Gaillimhe is tarraingthe arís ansan aige uimhir a 4, Dara Counihan is amuigh i lár na páirce arís an ghaoth. Cé a gheobhaidh seilbh? Caithfidh siad a bheith cúramach cóngarach don dtaobhlíne. An réiteoir ag rá go raibh sé sin imithe thairis an dtaobhlíne agus, bhuel, an Clár. Bhuel, níl na rudaí ag oibriú dóibh tráthnóna agus an Ghaillimh ag féachaint an-chompordach ar fad. Ní chreidfeá go in aon chor gur é seo an chéad chluiche sa chraobh ag an Ghaillimh agus iad ag imirt go hiontach ar fad agus, bhuel, fear ionaid eile déanta ansan, Cillian Trainers ag fágaint, Cillian Trainers atá ag fágaint na páirce, leaid óg gan dabht. Tá fear eile tar éis teacht isteach ansan don Ghaillimh agus, bhuel, uimhir a 20 a tháinig isteach ansan, Colin Killeen. Beidh Colin sásta imeacht amach ar an bpáirc anois is beidh sé ag lorg tionchar éigin a bheith aige. Tá nach mór 5 neomataí le n-imirt sa chluiche seo. Dara Counihan anois cóngarach don dtaobhlíne is cífeann tú ansan lucht bainistíochta na na Gaillimhe ag cruinniú mór millteach in úsáid ansan acu 0-24 curtha suas acu. Beidh siad san ana-shásta nuair a suífidh siad san síos tráthnóna. Dara Counihan anois, cad a dhéanfaidh Dara leis seo? An raghaidh sé fada leis? Ceann san, iarracht ana-mhaith ar fad aige ón dtaobhlíne, ní ró-éasca atá sé sin. É fachta thar n-ais aige uimhir a sé, James Hegarty. James, James, ceann san curtha suas na páirce ansan aige. Is dóigh liom gur gcaith sé an ceann san ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Bhí an t-ádh leis Matthew O'Halloran mar fear amháin don Chlár a sheas suas tráthnóna, sin é Matthew O'Halloran. Tá ana-chluiche imeartha aige uimhir a 9 an Chláir, ana-chreidiúint sin. Níl sé imeacht ar chlár a scór dá fhoireann ach é ag imirt go hiontach é fhéinig. Caithfear creidiúint a thabhairt dó. An Clár anois ag féachaint an féidir leo rud éigin a dhéanamh. Modh díreach anois in úsáid acu. Duine sa bhreis thiar ansan aige buachaillí na Gaillimhe agus bhí sé sin bhí sé sin go saor ar fad ó Sam Scanlon ansan. Thug sé suas ar an liathróid san. Seilbh anois ag Niland, sin é an t-imreoir is fearr atá amuigh ar an bpáirc. Féach air seo, féach ar an fear seo nuair atá sé ag imeacht leis an ceann síos agus an scil atá aige. Beidh sé ag lorg scór, is é ag imeacht isteach sa chúinne agus féach air sin, is é sin curtha ar fóraoil ansan aige. Mí-ádh leis an babhta san Aaron Niland, ag imirt go hiontach ar fad dá fhoireann. Ní féidir aon aon droch-rud a rá i ngeall ar an fear san mar tá an-chuid dos na scóranna curtha suas aige. Seo chugainn anois Conor Gilligan ag teacht amach ar an bpáirc agus Ryan O'Donnell ag fágaint na páirce. Agus bhuel, deas do, deas do Conor Gilligan imeacht amach ar an bpáirc anso tráthnóna gan dabht. Ana-thaispeántas aige Ryan O'Donnell. Is é sin sásta go maith leis an méid atá déanta aige. 0-24 curtha suas ag an Ghaillimh, 0-9 ag an Clár. Anois Mark Sheedy, Mark Sheedy amach gearradh leis sin, dtí an lánchúlaí, Fionnán Tracy. Fionán Treacy amach trasna na páirce i dtreo Jack O'Neill. Cad a dhéanfaidh Jack leis seo má fhaigheann sé seilbh? Ní gheobhaidh sé seilbh. Cosantóirí na Gaillimhe ag déanamh an-mhaith. Bhuel, tosaithe an Chláir ag oibriú cruaidh ansan ach, bhuel, beagáinín ródhéanach mar sin tráthnóna a leaideanna mar tá scór mór millteach curtha suas ag an Ghaillimh. Níl uainn anois ach cúpla neomat eile sa chluiche seo. 0-24 le 0-9. Beidh lucht bainistíochta na Gaillimhe ana-shásta imeacht abhaile tráthnóna. Agus ní dóigh liomsa go mbeidh ar taobh eile den scéal, ní bheidh Brian O'Connell, ní bheidh sé sin róshásta leis na leaideanna óga. Caithfidh siad imeacht ag traenáil arís anois is, bhuel, socrú síos beag éigint a dhéanamh don chéad babhta eile. Fear ionaid eile anois anseo, leanóimid an t-aicsean. Anois seans ag an Ghaillimh scór eile a dh'fháilt anseo, uimhir a 22 agus tá cóngarach go maith don dtaobhlíne. Conor Gilligan, ana-scór fachta aige Conor Gilligan. Ní raibh scór feicthe againn le tamaillín beag anuas ach scór fachta ag an fear a tháinig isteach ansan tamaillín beag ó shin. As seo chugainn anois fear Ben O'Donovan ag fágaint na páirce agus uimhir 19 Seán Power ag teacht isteach. Ag imeacht isteach ansan, isteach sa líne, líne lánchúil. An-chuid dos na scóranna sa darna leath arís. Tá mé ag féachaint tríd na hainmneacha, Aaron Niland, fuair sé sin ualach mór dos na scóranna. Ceann fachta aige Paddy Mac Cárthaigh chomh maith. Ceann san buailte amach aige Sheedy i dtreo O'Halloran, fear atá ag imirt go maith i lár na páirce dá fhoireann agus mbeidh seans anso? Ní bheidh, bhí sé sin chomh dainséarach go maith. Fachta aige Eoin Gunning cóngarach don dtaobhlíne anois, an Clár, Fiachna Ó Briain agus an ceann san blocáilte síos agus beidh seilbh anois ag an Clár is Jack O'Neill ag lorg ceann gearra anois ansan, ceann san tógtha ansan aige, cad a dhéanfaidh Jack leis seo? Raghaidh sé isteach i dtreo an chúinne, isteach i dtreo an chúinne raghaidh an liathróid anois is beidh an Clár ag lorg báide éigin anso, tite ar an dtalamh atáimid is caithfimid oibriú mar caithfimid rud éigin a dhéanamh leis seo. Trasna raghaidh sé i dtreo Jack O'Neill, fear a chuir an pas isteach, ceann san caite isteach ansan aige Jack ach an iomarca ar an gceann san agus é glanta amach babhta amháin eile aige Counihan, fear atá ag imirt chomh maith thiar ansan don Ghaillimh chomh maith. Tríd na línte anois an raghaidh an Ghaillimh is rudaí ag osclú suas dóibh chun tosaigh más féidir leo an ceann san a chur isteach. Seo chugainn anois Seán Walsh, cad a dhéanfaidh Seán? An ceann curtha síos aige Seán is é timpeall an 40 líne 40 ach an obair déanta ansan ag an lánchúlaí Fionán Treacy. D'imir sé go maith ach é fachta arís babhta amháin eile ag Odhrán Burke, Odhrán Burke ag cur isteach an ceann san i dtreo sna pollaí agus an ceann san imithe ar fóraoil. Ceann eile curtha ar fóraoil ag an Ghaillimh ach is cuma, tá na scóranna curtha suas acu, ní bheidh siad ró-díomách faoi é sin in aon chor. Amuigh i lár na páirce, leanóidh an t-aicsean, uimhir 17 an Chláir, Fiachra Ó Briain, cad a dhéanfaidh Fiachra? Raghaidh sé isteach arís. Isteach sa chúinne anois is thiocfadh sin. Beirt sa bhreis thiar ansan ag an Ghaillimh agus, bhuel, sin é an tarna babhta anois go bhfuil an t-imreoir sin, Fionn Hayes, tite ar an dtalamh agus uimhir 5 anois an Chláir ag féachaint an ceann san a chur isteach i dtreo sna pollaí agus an ceann san imithe ar fóraoil ansan ó iarracht Seán McMahon. Ní raibh, bhí mí-ádh leis an mbabhta san. Agus Donagh Fahy anois chun an poc amach a thógaint is, bhuel, 30, 30 neomataí caite ar an gclog is nach mó sin amach chun deiridh anseo agus 0-25 curtha suas ag an Ghaillimh, iad ana-shásta, ana-thaispeántas, 0-10 curtha suas ag an Clár is an-chuid cinn curtha ar fóraoil. Beidh siad, ní bheidh siad sásta leis sin. Ceann eile buaite ansan ag an lánchúlaí Seán Murphy, Seán Murphy ag taispeáint an-mhaith mar lánchúlaí don Ghaillimh. D'imir sé an-mhaith sa chéad leath nuair a bhí brú ar an fhoireann agus tá sé fós ag imirt go maith anseo agus sinn ag druidim i dtreo deiridh agus seans ag an Ghaillimh anois scór eile a dh'fháilt. Seán Walsh. Cad a dhéanfaidh sé leis seo? An ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne. Is é gearrtha amach ansan aige John Cahill, captaen an fhoireann don Chlár. John ag teacht amach le seilbh. Seilbh anois aige John an ceann san. Bhuel, ní hé sin an pas is fearr ach bhí an t-ádh leis go raibh cúpla duine seasta timpeall chun cabhrú leis. Seo chugainn anois, uimhir 19, Dylan Keane Hayes, fear a tháinig isteach, ana luas aige. Jack O'Neill, tríd na lár raghaidh siad, uimhir 12 anois, James Horgan. Cad a dhéanfaidh James? An bhfuil báide tuillte anseo acu? Ní gheobhaidh siad báide mar an Ghaillimh ag rá ní féidir báide a dh'fháilt tráthnóna. Tá an iomarca againn timpeall anso, ní féidir aon bháide a dh'fháilt agus, bhuel, tarraicthe chun talún agus beidh cárta buí is dóigh liomsa don gceann san, nó an mbeidh cárta éigint eile aige, ní dóigh liom go mbeidh. Agus sinn ag druidim i dtreo deiridh anso, 2 neomat is 30 caite ar an gclog is 0-25 le 0-9. Cárta buí aimsithe ansan ag Dara Counihan ach is cuma, ní chuirfidh sé sin isteach ná amach air tráthnóna. Seans anois aige James Horgan. Cad a dhéanfaidh James? An scaoilfidh sé fé? Is dóigh liom go ndéanfaidh. An raghaidh sé i gcomhair an bháide? An-chuid daoine thiar ar an líne ag an Ghaillimh. Cad a dhéanfaidh James Horgan anois? Coimeádfaimid súil ar seo. James Horgan ag scaoileadh fé. An raghaidh sé íseal? Raghaidh sé íseal. Is ana-shábháilte ag an mbáideoir, Donagh Fahy, istigh i mbéal an bháide. Sin é an chéad shot tráthnóna, an chéad iarracht a bhí ag an Chláir ar an mbáide is tháinig sé ó poc saor agus ní raibh cé a bhí ann ach an báideoir Donagh Fahy agus le comhghleacaí in aice leis, in aice leis an mbáide is é glanta amach acu Jack O'Neill 45 méadar amach ón bháide. Titfidh sé sin agus raghaidh sé ar fóraoil agus is dócha sin é scéal an chluiche don Chlár tráthnóna. Níl sé sin ag oibriú amach dóibh Jack O'Neill curtha ar fóraoil ansan acu. Níl rudaí ag oibriú dóibh tráthnóna ach is cuma is beidh seans eile acu. Féachaint ar conas a chuaigh rudaí tráthnóna agus crot eile a chur ar an imirt. Is Jack O'Neill an réiteoir imeacht anois ag caint leis. Ní raibh aon gá, ní dóigh liom gur dhein sé aon rud ach is dócha go ndúirt sé rud éigin tar éis an iarracht san a chur ar fóraoil. Dúirt sé rud éigin mar tá cárta buí aimsithe ansan aige agus an réiteoir ag rá go stop a chur leis sin. Níl aon gá in aon chor leis is an t-am nach mór istigh orainn. 0-22 le 0-9 agus an feadóg deireanach séidte anseo i bPáirc Uí Chionnaith anseo i mBaile Átha an Rí agus, bhuel, an fhoireann baile i bhfad i bhfad ró-láidir do bhuachaillí an Chláir. 0-25 curtha suas ag an Ghaillimh, 0-9 curtha suas ag an Chlár. Bhí sé sin i bhfad i bhfad ró-láidir anseo. Tá mé ag féachaint tríd an liosta dos na himreoirí a sheas amach anseo tráthnóna don fhoireann baile agus, bhuel, caithfidh mé an fear is fearr a lua ar dtúis, sin é Aaron Niland. Thug sé taispeántas den chéad scoth dá fhoireann leis na scóranna mór millteach a fuair sé. Agus, bhuel, timpeall na páirce ansan chomh maith, bhí cabhair ag teacht os na himreoirí ar nós Paddy Mac Cárthaigh, fuair sé sin cúpla scór ana-dheas chomh maith, agus Oscar O'Gorman a fuair cúpla scór sa chéad leath. Agus fear eile a bhí luaite agam tamaillín beag ó shin agam, Rory Burke, d'imir sé sin ana-mhaith dá fhoireann chomh maith. Ach an fear is fearr, is dócha, nuair a féachann tú tríd an liosta ar fad agus 16 phointe aimsithe aige, bhuel, ná Aaron Niland, fear a bhí ag imirt istigh ar uimhir 14 ar a dhroim aige, Ach é ag imirt amuigh timpeall lár na páirce agus an-chuid dos na pocanna saora curtha thairis an dtrasnán aige. Ach ar taobh eile na páirce ansan caithfimid féachaint ar buachaillí an Chláir. Cúpla scór fachta aige Oisín Whelan dóibh. Ach timpeall na páirce ar fad bhí an Ghaillimh ar bhfad i bhfad ró-láidir anso ar a bpáirc baile anso i mBaile Átha an Rí. Ach is iad siúd a bheidh ag dul abhaile ana-shásta tráthnóna. An Clár, caithfidh siad imeacht agus féachaint orthu fhéinig mar sin é an tarna cluiche anois in achar seachtain amháin caillte acu. Caithfidh siad imeacht ag féachaint ar cén crot atá orthu agus sin agus iad imeacht ar aghaidh. Bhuel, uainne ar fad anso i mBaile Átha an Rí, go raibh míle maith agaibh ar fad atá suite age baile agus ar fud an domhain agus ar fud na tíre ar fad. Go raibh míle maith agaibh agus tá súil agam go mbeidh tráthnóna agus deireadh seachtaine ana-dheas ar fad agaibh. Thosach an líne dainséarach atá acu seo. Fear a fuair an scór ansan, Niland, ceann san buailte isteach ansan aige. Bhfuil cuma na maitheasa ar an gceann san? Tá! Siad ag féachaint go maith an Ghaillimh go dtí seo. Seo an captaen Rory Burke ag féachaint go hiontach ar fad go dtí seo agus an ceann san ag druidim i dtreo an bháide agus é fada go leor. Caithfidh siad socrú síos anso agus teacht isteach sa chluiche seo mar b'fhéidir go mbeadh sé ródhéanach leis an spás agus an cruthú atá á dhéanamh ag Aaron. Tá siad san ag obair. Beidh seans anois ar bháide ag an Ghaillimh san ag gearradh tríd. Rory Burke, captaen an fhoireann. An mbeidh báide anso agus é curtha thairis an dtrasnán aige. Bhí Mark arís isteach dtí'n beirt atá ag imirt istigh le chéile, Whelan anois, tá sé fachta aige Whelan agus an mbeidh an chéad scór anseo againn do bhuachaillí an Chláir? Beidh an brat bán. 0-1 agus an ceann san caillte ansan acu, Rory Burke ag imeacht ar an ionsaí anois babhta amháin eile, beidh seans anso saoráideach go maith ag Burke agus ceann é fachta aige Sam Scanlon timpeall 45 méadar amach ón bháide, Diarmuid Stritch ag féachaint go maith agus an ceann san rud éigin le rá anois, mar gheall air sin. É fachta ag uimhir 11 ag na Gaillimhigh ansan, Rory Burke, Rory Burke ag scaoileadh fé nach mór 45 méadar amach ón bháide agus an ceann san imithe thairis an líne. Níl, chaith sé an ceann san di fhéinig ach is cuma, is féidir é scil sin a dh'úsáid agus sin é an scór don lae ar fad. Trasna na páirce, beidh seans anois ag an Chlár uimhir 10 ansan, Michael Collins, scór a dh'fháilt is níl éinne in aon chor cóngarach do scór ach an ceann san caillte ag an Chlár is é díreach ráite agamsa, Oscar O'Gorman ag scaoileadh fé, cad a dhéanfaidh O'Gorman leis seo? O'Gorman agus an go maith Matthew O'Halloran. Cheapas féinig go raibh poc saor ansan. James Horgan ag scaoileadh fé ag James Horgan le cóir na gaoithe agus an chéad scór fachta aige anois. An Ghaillimh, uimhir 15, Conor Dolphin, Conor cóngarach don seastán. Titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide, ní dhéanfaidh. É curtha thairis an dtrasnán aige Conor Dolphin. Anois a chuir an Clár anso agus deireadh a chur leis an gcluiche san. Ceann san seolta isteach ansan aige uimhir 9, uimhir 9 na Gaillimhe agus ceann eile aimsithe ansan acu. Cad a thitfidh amach? Is é gearrtha amach arís aige ansan ach é fachta anois ag an Clár. Caithfidh sé rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt. Agus an méid san déanta anois aige Niland, cad a dhéanfaidh Niland leis seo? Niland atá ag imirt go hiontach ar fad, is 12 scór fachta aige agus 13 scór fachta aige. Má fhaigheann sé seilbh anois is má chuireann sé an ceann san isteach beidh scór eile anseo gan faic aige agus an ceann san cruinn díreach idir na pollaí. Anois seans ag an Ghaillimh scór eile a dh'fháilt anseo, uimhir a 22 agus tá cóngarach go maith don dtaobhlíne. Conor Gilligan, ana scór fachta aige.